Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e lotu mo e fonua, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke u lau atu ha folofola ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu ʻo e pongipongi ni. Toki meʻa mai e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Pohahau Palu, ʻene fakahoko ʻa e lotu kamata ʻo e pongipongi ni. Mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe fakakū hono taimi. ʻO hangē ko ha tangata ʻoku teu ʻalu ki muli, hili ʻene tukuange hono ʻapi mo ʻene tuʻutuʻuni ki heʻene kau tamaioʻeiki takitaha ʻa hono tuʻunga mo ʻene ngāue, ʻoku ne naʻinaʻi foki ki he tauhi matapā ke leʻo. Ko ia, mou leʻo. Tonga, fonua monūʻia, he ʻOtua ʻa Sihova, tali ʻa e lotu folofola. ʻAho ni, ʻaho fakakoloa ki he fonua. Fakamanatu ai ʻa e ʻaho fakahifo tama ko Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻA ē ʻoku talanoa ki ai e hisitōlia, naʻa ne sivisiviʻi ko hai ʻe tuku ki ai e fonua, ʻOtu Haʻapai. Talanoa hisitōlia naʻa ne taaʻi ʻaki e polata ha taula ko ha fefine, pea ʻikai hoko ha meʻa ki ai. Folau he vaha ʻi Haʻapai, pea lia Pita Vi ki tahi, pea ʻikai ke hoko ha meʻa ki ai. Pea folau ki Vavaʻu, tānaki e ngaahi ʻotua kotoa pē, Potuʻiakau, Ngeʻesi Fingota, mo e hā fua ʻa e ngaahi ʻotua naʻe lotu ki ai ʻa Vavaʻu. Pea ne folofola, kapau ʻoku mou loto ke mou hao, mou hola, ko e faingamālie eni. Ka ʻikai, ʻe fakaʻauha kimoutolu ke hola ko e Potuʻiakau. Kae fakafetaʻi, naʻe fakaʻauha ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e ngaahi ʻotua tamapua kotoa pē ʻa Haʻa Fulufulu. Tonga, fonua monūʻia. Ko homau monūʻia ko e fale ʻo Tupou. Ko e tali ʻa e lotu. Ka ko e fakatokanga ia ʻa e ʻaho ko eni. ʻĀ pē mo leʻo. He ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e ʻaho ʻe toe hāʻele mai. Mau fakafetaʻi atu, mau monūʻia. Meʻa mai Taʻahine Kuini, kau Taʻahine Pilinisesi, kau mai houʻeiki e fonua, kau taki lotu, mo e kau Kalisitiane kotoa pē, ke fakamoʻoni ʻa e tonu, ʻa e tuku fonua naʻe fai. Ko e ʻOtua pē ʻo Tonga ʻe taha pē, ko Sihova. Ko ia ia, meʻa mai Taʻahine Kuini mo e houʻeiki, mo e kau taki lotu, mo ʻemau fānau ke mau kei fakamoʻoni ʻi ho ʻao. Mau kei monūʻia pē, ko e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona. Mau kole fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻotua kuo tauhi ʻe homau fonua, mau kole fakamolemole atu. Fuoloa siʻi mei heni naʻe pakuka e funga e fonua. Naʻa mau pehē te mau fēfē. Ka naʻe fai pē ʻe he ʻAfiona ʻo ʻomi ʻa e fakatuʻamelie mo e teuaki ʻo e talitali ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Mīsaia. Pea liliu ʻo lanu mata ʻa e punga ʻo e fonua. Ko e ʻOtua pē. Taau pē ke mau fakafetaʻi. Taau pē ke mau fiefia. He mau maʻu ha kiʻi fonua ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio. Taʻahine Kuini, ʻomai tamaiki, Princess Tuʻivakanō mo houʻeiki. Kau mai kau taki lotu, mo e kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku mau fakataha ʻi malaʻe ako teu ʻo aʻu ki heʻemau fānau. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio. Tuku ke moʻoni ʻemau fakamoʻoni ʻi he ʻaho ko eni. Mau laka ke fakamoʻoni ki he kiʻi fonua ko eni. Ko Sihova naʻe tonu ʻa e tuku fonua. Pea ke mau kei tauhi ki ai ʻo tuputupuʻa. Kau mai ā he fatongia ni. Pea ke kei ʻafio pē ko homau ʻOtua. Ka mau nofo atu ko e kakai. Tulituli pē ke fai e meʻa ʻe taha. Fai pē finangalo ʻo e ʻAfiona. Ka kei monūʻia ʻa e fonua ʻi he lolotonga pea mo e kahaʻu. Mau kole eni he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū. ʻA ia naʻa ne akoʻi kimautolu kapau te mau lotu pea ke mau pehē: Homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tapu ʻa ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku ʻomai. ʻOua naʻa fakaʻū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo aofaki atu pē mei he kamataʻanga ʻo e polokalama ni. Kau fakatulou atu Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, haʻa houʻeiki, haʻa taki lotu, haʻa faifekau, kau fakahokohoko atu muʻa ʻetau laka ko ia ʻoku ʻamanaki ke fai. Ko ʻetau laka, naʻe teu ke taki ʻe he kau polisi, ka ʻoku ʻi heni e kau sōtia ʻa e ʻEiki, te nau hanga ʻo tataki kitautolu, kau sōtia tau maluʻi fonua ʻa Tonga. Ko ʻene lava ko ia ʻe hokohoko pehē atu ʻa e Fale ʻo Tupou. Taʻahine Kuini ia kae ʻumaʻā ʻa e Fale ʻAlo. Pea ʻoku ou kole atu, ʻe hoko pehē atu ai pē ʻa houʻeiki, pea ʻumaʻā e kau taki lotu hono kotoa. Ko ʻene lava ko ia, ʻoku ou kole atu ki he Lautohi Faka-Sāpate ko ia ʻa e ongo kiʻi Taʻahine Pilinisesi, te mou hoko mai leva he tuʻa ʻo e kau faifekau. Ko ʻene lava ko ia, pea te mou hokohoko hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻanenai, te u toe fakalau atu pē. Ko ia ʻe pehē ʻa e anga ʻetau kiʻi fokotuʻutuʻu, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau talangofua, kae vave, fakaʻamu pē ko e 9:30, kuo tau ʻi Pangai Lahi, pea kamata ʻa e kātoanga. Ko ia pē ia ʻa e kiʻi fakatokanga atu, koeʻuhi ko e teuteu ko eni kamata ʻo ʻetau. ʻI kole atu kau polisi, ʻe kau sōtia, mou fakamolemole ʻalā, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ke mou tahataha mai ki loto. Fakatulou atu pē Taʻahine Kuini kae tuku muʻa ke fakahokohoko atu ʻetau laka. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Lautohi Faka-Sāpate ko ia ʻa e Taʻahine ko Princess Halaevalu Mataʻaho pea mo Princess Nanasipauʻu ʻEliana. Mou kātaki ʻo fakaofiofi hake ki he tafaʻaki ko eni, ʻa eni ʻoku ʻi ai e kau sōtia, koeʻuhi ke kamata leva ʻetau laka. Kātaki e kāinga lotu ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, ke mou meʻa hake ki ʻolunga, mou lava hake ki ʻolunga ʻo lava atu ki he tafaʻaki ko eni, ʻa ena ʻoku ʻi ai ʻa e Lautohi Faka-Sāpate ko ē ʻa e Falelotu Senituli. ʻI he ʻaho 4 eni ʻo Tīsema taʻu 2023. Pea ʻoku ʻi heni e meʻalele ʻa e polisi. ʻOku kau mai ki ai ʻa e ifi e kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio Maʻu Teau pea mo e toenga ʻo e kau ifi, nautolu ē te nau hanga ʻo takiekina ʻetau laka ʻi he pongipongi ni. Pea toki hokohoko mai ai pē ʻa e ngaahi kautaha lotu, pea pehē foki mo kinautolu kotoa pē ʻi he ngaahi fungavaka ʻo e lotu. Pea ʻi he taimi tatau, pea ʻi he taimi tatau ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni ʻi he lotu Laka maʻa Kalaisi. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ko e hoko totonu ʻa e 9 mavahe atu ai ʻa Laka ia pea mei he malaʻe Maamaloa ke tau fononga atu ai ki he Pangai, ki loto ʻo Nukuʻalofa, fetaulakiʻanga e Hala Vunava mo e Hala Taufaʻāhau. ʻIo. Polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho, ko e polokalama ʻo e Laka maʻa Sīsū. Ko e ʻaho lotu fakafonua, ko e Laka maʻa Sīsū. Mālō mo e kei laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa Tonga kotoa pē. ʻOku meʻa mai ki heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho. Hangē pē ko ia kuo tau fononga mo ia ʻi he kamata mai ʻo e laka mei he malaʻe Māmaloa. Kuo tūʻuta heni ʻa e laka ia ʻi he malaʻe Pangai ʻo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pehē foki he Fuifuilupe. Pea mo kinautolu ʻa e houʻeiki, pea mo e kakai kotoa ko eni, kuo nau fakahā ʻenau māfana mo ʻenau poupou ki he kaveinga pea mo e laka ʻoku nau kau fakataha ʻi he, ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻI he malaʻe Pangai, ʻoku malumalu lelei, havilivili pea kuo maau e ngaahi teuteu kotoa pē mei heni, ngaahi tēniti kuo ʻosi fakamalumalu ki ai e ngaahi sea. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe tangutu ki lalo kae tangutu sea pē he ʻoku ʻi ongoongaʻa e anga e tuʻu ʻa e ʻaho. Ka ko e taimi ni ʻoku lolotonga fakahoko e hiva talitali. ʻI he hiva fakalāngilangi, ko e kau hiva pē ia ʻa e Mighty Voice ʻo e Lotu Hūfia, pehē foki he kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila, ʻoku na fetongitongi pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi kau hiva kehekehe pē naʻa nau hokohoko mai ʻi he fetongitongi he hiva talitali ʻo e houa ni mo e hiva fakalāngilangi naʻe toʻutupu ʻo Haʻateiho. Ko Saʻantelū. Ko e hokohoko atu ia e ngaahi hiva, ko e talitali ia ʻi he tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Pea ko eni kuo tau kamata ʻetau fakanofonofo lelei pē ʻatautolu heni ʻi he malaʻe Pangai ʻi he ʻaho ni, ke tau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻOku ʻi heni ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Maʻufanga, ko Foʻui, ko Vainī, ko Haʻateiho, pehē foki Halafoʻou, pea pehē foki ki he akoʻanga Saʻantelū, ko ē ke tau kau fakataha ai. Pea ko e laka foki ko eni mei he ngaahi kulupu e talavou mo e finemui, ko e toʻutupu, ko e ngaahi fakalakalaka ʻa e ngaahi siasi kehekehe pē ʻoku tau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Pea ʻoku ʻi heni pē foki mo e ngaahi kau hiva, hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ko e hiva fakalāngilangi e talitali e kamata ʻo e polokalama. Ko e tuʻu foki ʻa e polokalama ʻi he taimi ni, ko e aʻutaki mai ko eni ʻa e laka ki malaʻe Pangai, pea toki fakanofonofo lelei ai ʻa kinautolu kotoa pē kau fakaafe, ko kinautolu naʻe kau ki he laka, e ngaahi kulupu, e ngaahi potungāue talavou mo e finemui, ko e ngaahi ako, potungāue akoako, ko e ngaahi kulupu lotu, ʻoku nau kau mai ko ē ki he laka, ʻe toki fakanofonofo kotoa kinautolu ki heni, pea ko ʻene maau, māʻopoʻopo lelei, pea toki kamata leva ʻa e ouau. ʻE talitali lelei pē foki ʻi heni, ʻi he malaʻe Pangai ʻa e Taʻahine Kuini, ʻe Toketā Meleana Puloka, mei he kau lotu hūfia ʻa Tonga. Ke talitali ki he meʻaʻanga, ʻo toki mei ai leva ki he polokalama ko ia ʻo e ʻaho. Ko e anga e tuʻu ko ē e polokalama ia ʻi he ʻaho ni, ko e fakaʻosiʻosi mai pē foki eni e kau laka ʻi he taimi ni. Kei tokolahi pē ʻa kinautolu kei fakaʻosiʻosi mai ʻa e laka. ʻA ia ʻoku aʻu mai eni ka ʻoku ou laveʻi au ia ʻoku kei toe lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ngaahi kulupu, taki pē foki he ifi ʻa e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Hoko mai e kulupu ua ko e ifi ʻa e kau polisi. Hoko mai eni e kulupu hono tolu ko e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou mei Toloa. ʻO nau taki mai ai pē ʻa Toloa. Ngaahi ʻapiako ʻoku kau ki he laka. Hangē ko ia, ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he lolotonga ni. ʻOku tau lolotonga kau fakataha atu ai ʻi heni. Moutolu ʻoku mou meʻa mai, mou vakaiʻi hake ʻetau peesi Facebook, ko e Broadcom FM 87.5. Ko e peesi ʻoku tau fakamafola ai, pea pehē pē foki ʻetau peesi ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻE fakamafola hangatonu ko ē he live stream. Tautautefito kia kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou lava mai, ka ʻoku mou meʻa mai pē ʻi he houa ni. ʻOku ou laveʻi atu ʻi muʻa ko eni he tēniti ʻoku mau fōtua atu ai e fakamafola. Ko e timi eni ʻa Vavaʻu 16 eni ʻoku nau kau mai ʻi he laka. ʻOku nau lolotonga kau foki ki he feʻauhi ko eni ʻa e Crusaders for Christ Cup. Pe ko e feʻauhi naʻe ʻiloa ko ē ko e Ipu ʻa Lavengamālie. Ka ko eni ʻoku nau kau he laka. ʻI he laka maʻa Sīsū. Pea nau poupou ki ai. Ko e ngaahi hangē ko ʻeku lave, ngaahi kulupu, kalapu toʻutupu, ko e talavou mo e finemui, ko e akoako, ko e ngaahi kau hiva, ngaahi kulupu lotu, nau tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e houa ni. ʻE kau mai pē foki he laka mei he polokalama mo e ouau ko ia mei Maamaloa, faifekau Pastor Penisimani Tonga. Hili ange ʻa e kamata mai ko ia e polokalama mei Malaʻe Ako Teu, ko Maamaloa. Ka ʻoku kei ʻaukolo mai pē ʻa e kau laka ʻi he houa ni, taimi ʻoku ou vakai atu heni, ko e Scripture Union eni ʻa Tonga. ʻA ia ko e Scripture Union ʻa Tonga, pe ko e Kautaha Lautohi Tapu ia ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau ako ai, mei he ngaahi ako kehekehe. ʻOku nau teunga ako pē he ʻaho ni. Neongo ko e ʻaho mālōlō eni ka ʻoku nau teunga ako, teunga ʻaki e ako ʻoku nau ako ai. Pea ʻoku nau kau mai ko ia ki he polokalama pea mo e laka ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻE anga e vakavakai atu pē ki he ngaahi pēna, pe ko e ngaahi fuka ko ia ʻoku nau toʻo mai. ʻOku ʻi heni ʻa Talafoʻou mo Makaunga. ʻA ia ko e toʻutupu ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Talafoʻou mo Makaunga. Nau lava mai mei Halatahi ke nau kau mai ki he laka maʻa Sīsū ʻi he ʻaho ni. Ka kuo teuteu e ngaahi tēniti meimei kāpui kotoa e foʻi malaʻe pangai lahi eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ngaahi fuʻu tēniti lalahi ʻaupito, pea kuo ʻi ai mo e sea ai, ke fai ai ki ai ʻa e fakanofonofo ʻi he houa ni. ʻE hangē kiate au he ʻikai ke u laveʻi pe ʻe lava he ngaahi fakanofonofo ko eni ʻo fakakakato kotoa e tokolahi ko eni ʻo kinautolu ʻoku nau kau mai ʻi he laka maʻa Sīsū ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e kau hiva eni ʻa Maʻufanga ʻoku lolotonga hiva he taimi ni. Ka ʻoku ʻi heni pē foki e kau hiva te na fetongitongi lahi taha ʻi he hiva ko e Mighty Voice pea mo e Fetuʻu Ngingila, ke tokangaʻi ʻa e hiva. Ko e toʻutupu eni ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Houma ʻoku nau kau mai ki he laka, ʻoku te vakai atu pē ki he ngaahi fuka pe ko e pēna ʻoku ʻosi tohi pē ai, pea ʻoku muimui mai ai pē ai mo e fānau, te laveʻi pē ko e fānau toʻutupu eni. Nau teunga lelei, te ko e fānau eni ʻoku nau ʻi he ngaahi ako, mei he ngaahi ako lautohi ki he lotoloto, ki he ngaahi kolisi, ki he ngaahi ako māʻolunga, pea aʻu pē foki he toʻutupu pē. ʻOku nau fakahāhā ʻenau poupou ki he laka ʻo e ʻaho ni. Pea hangē pē ko ia ʻoku tau kei fononga mai ai ʻi he lolotonga ni, ʻoku mahalo pē ko e vaevaeua mai pē eni ia ʻo e laka he taimi ni, ʻa e tokolahi ko ia ʻo kinautolu ʻoku nau kau ʻi he fakahāhā ʻenau poupou ki he ʻaho lotu fakafonua pea mo e laka maʻa Sīsū ʻi he ʻaho ni. Kaveinga fakalūkufua foki ʻo e polokalama ni, ko e mateuteu leva he ʻaho ni. Tefito ia mei he tohi ʻa Fakahā vahe 21, ko e veesi hono 8, ʻoku fai ai ʻa e tohi tongi ko ia ʻo e kaveinga. ʻOku laveʻi ki he tafaʻaki fakahahake ʻoku ʻi ai ʻa e timi ʻakapulu ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau ʻi ai. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ʻa e polokalama kei ʻaukolo mai pē. ʻA ia kuo kiʻi taʻofi mai e hū mai he tafaʻaki ko eni, kae tukuange ke nau takai hake he tafaʻaki ʻe taha ke fakanofonofo ʻa e ngaahi tēniti ʻoku tafaʻaki ko ia ki Palasi. ʻOku ʻi ai e fakanofonofo he taimi ni. Ka ʻoku nau takai pē he tuʻa e tēniti meʻaʻanga, ʻa ia ʻoku sītuʻa ki he PSP, kae fofonga mai ki tahi. ʻA e anga ko ia e tuʻu ʻa e meʻaʻanga ʻi heni. ʻI he lolotonga ni, ʻa ia ʻoku kei fakaʻosiʻosi mai pē ʻaukolo mai ʻa e kau laka ia, kae toki fai e fakanofonofo mei ai. Hangē ko ʻeku lave, konga mahuʻinga e polokalama ko e hiva talitali mo e hiva fakalangilangi, ʻa ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Mou lolotonga meʻa mai he lolotonga ni ʻi he polokalama ko ia ʻoku lolotonga fakahoko, ko e polokalama ia ʻo e ouau ʻo e ʻaho lotu fakafonua pea mo e Laka Maʻa Sīsū. Malaʻe Pangai eni ʻoku lolotonga fakahoko mei ai e fakamafola hangatonu e houa ni. ʻA e kei fakanofonofo ʻa kinautolu kotoa pē naʻe kau ki he laka mo e poupou ki he laka. ʻI he lolotonga ni e ngaahi toʻutupu, talavou mo e finemui, ko e ngaahi akoako, ko e ngaahi kulupu lotu, ngaahi kulupu toʻutupu, aʻu ki he ngaahi kalapu ʻakapulu. ʻOku laveʻi ko e kalapu eni ʻe tolu heni ʻoku ʻosi laveʻi atu. Ko e kalapu ʻakapulu ko eni ʻa Vavaʻu 16, ko e Kolisi ko Tupou, Toloa Old Boys, pea mo Hihifo. ʻA e kalapu ʻakapulu ʻa Hihifo, ko eni ʻoku nau kau ʻi he laka ʻi he ʻaho ni, pea ngalingali pē ko e fakaʻosiʻosi ai pē ia ʻo e ngaahi kulupu nau kau mai ki he laka ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻe hoko atu leva ki he talitali ai pē ke kamata e polokalama ʻo e houa ni. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa e polokalama, ko e kamata ko ia ʻa e ouau ʻo e lotu, ʻa e ʻi ai e ngaahi ouau hiva, ko e lea, pea mo e lotu hūfia. ʻI heni ʻi Malaʻe Pangai, kuo meʻa ai e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pehē foki he Fuifuilupe ʻo Palasi. Nau meʻa heni ke fakalāngilangi ʻo e kātoanga pea mo e ouau ʻo e ʻaho. Ko e fakataukei, ʻe fakahoko pē ia ʻe Faifekau Toketā Mele ʻAna Puloka. ʻE ongona ʻi heni ʻi he fakataukei ʻo e polokalama. Ko e ouau ʻo e hiva ko ē ʻo e kamata ʻo e ouau mo e fakaʻosi, ʻe fakahoko ia he Maʻimoa ʻa e Maopa. Tataki foki e faihiva pē ʻe Loki Makanesi Tokotaha. Pea ʻoku ʻi heni pē foki e ngaahi kau hiva. Ka ʻoku himi ʻuluaki, ʻe meʻa ai ʻa e Tamasiʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Ko e folofola, ʻe Fuakava Foʻou, ʻe meʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi ko Sālote Pilolevu Tuita. Ko e lotu, ʻe kamata ko e Faifekau Toketā Taliai Niumeitolu. Pea mo e ouau lotu foki he loto ʻa e ʻEiki, tataki pē mei he kau hiva ʻa e Maopa. Ko e lea talitali ko ia ʻo e ouau mo e polokalama, ʻe fakahoko ai pē ia ʻe he Faifekau Toketā Mele ʻAna Puloka. ʻE toki hiva leva ʻa e Siasi Uēsiliana Tuʻatākilangi. Ko e lēsoni ʻuluaki Fuakava Foʻou ʻe lau ia ʻe he Sāmiu Vaipulu, ko e Tokoni Palēmia ʻo Tonga. Lēsoni ua mei he Fuakava Motuʻa, ko e Faifekau Vaka Fietekiʻaho. Ko e fakafofonga ia ʻo e Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Lēsoni tolu, lau ia ʻe Faifekau Kitoni Mafi, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Kolisi Sūtone ʻo Tonga. Ka hili ia ʻe hiva ai ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Ko e fakafeʻiloaki foki mo e tataki e polokalama ʻe fakahoko pē ia ʻe Faifekau Toketā Mele ʻAna Puloka. Ka hili ia ʻe fai leva ʻa e hiva mei he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e ʻuluaki lotu mo e lea, Faifekau Mele ʻAna Puloka. Kaveinga ko e Tui Pīkitai kia Sīsū. Ko e hiva ʻi he kāinga Siasi Faka-ʻIngilani, ko e kaveinga hono ua, ko e Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe fakahoko ia ʻe Palesiteni Niutoni Toeʻapi mei he Siasi Assemblies of God. Ko e hoko ai e hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ko e kaveinga hono tolu, ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa. ʻE tataki ia ʻe Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga, ko e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e lēsoni fakatātā ʻe hoko ai, ko e Siasi Tōkaikolo. Kaveinga hono fā, Hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻe tataki ʻe he faifekau Poulivaki, ʻo e fakafofonga e palesiteni ʻo e Siasi Tōkaikolo. Kaveinga hono nima, Fakamaau Tuku ʻa e ʻOtua, tataki ʻe he faifekau Motekiai Taufa, ko Lātū, ko e Siasi Faka-ʻIngilani ʻo Fasi-moe-Afi. Ka hili e kaveinga hono nima ʻe toki tō leva e koloa mei he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻa ia ko e sea ia ʻo e feohiʻanga lotu hūfia fakafonua ʻa Tonga. Ka hili e koloa folofola mei he Taʻahine Kuini, ʻe hiva leva e Haleluia Lahi mei he Maʻimoa ʻa e Maopa. Ko e fakamālō mo e tali e folofola mei he Taʻahine Kuini, Toketā Taliai Niumeitolu, ʻe himi tuku ʻe lau ia ʻe Pāsitā Sēkope Peni Fīnau, ko e fakafofonga ia e Siasi ʻAhofitu. Pea ka hili ia ko e lotu tuku mo e kelesi ʻe Toketā Taliai Niumeitolu. Pea fasi fakafonua mei he Hiva ʻa e Maopa mo e kau hiva. Pea toki meʻa atu e Taʻahine Kuini. Pea toki mātuku atu ai pē ʻa e kau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ka ko e polokalama ia kuo fokotuʻutuʻu ke tau kau fakataha atu ai ʻi he ouau ʻo e ʻaho lotu fakafonua pea mo e Laka Maʻa Sīsū ʻi he ʻaho ni. Fakalāngilangi foki ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho eni ʻoku ʻiloa ko e ʻaho ia ʻo ʻUluaki Fā, ʻaho Tupou ʻUluaki. Lahi taha ʻetau hisitōlia ʻe Tonga fakaeonopooni, ko e fatu ia ʻo e Maʻimoa mei he ʻUluaki Fā ʻa Tāufaʻāhau. ʻAho mahuʻinga eni ʻoku tau fakamanatua ʻi he anga ʻo e fatu ʻo hotau fonua ni. Ka kuo fai ai ʻa e polokalama ko eni, ko e konga ia ʻo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ke kau ki ai e fonua fakalūkufua ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Moutolu mou meʻa mai mei he ngaahi ʻotu motu ʻi heʻetau fakamafola letiō 87.5, pehē foki heʻetau live stream. ʻIkai ke ngata pē ʻi Tonga ni ka ko e tuʻapuleʻanga foki ʻi he fakamafola ʻo e ʻaho ni. Hiva talitali ʻoku tau kei ʻi ai. Lahi e ngaahi māfana. Mou meʻa mai pē ki he ʻata ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Ko e kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila, kau hiva ʻa e Mighty Voice, tokangaʻi mai e Vakauta Pola. Pea tokangaʻi mai mo e Jesse Pema pea mo e Fetuʻu Ngingila, nau lolotonga fai e hiva talitali ʻo toki poupou atu pē ki ai e ngaahi kiʻi toʻutupu ʻi he houa ni. ʻAi ke tau kei kau fakataha atu ai pē foki he polokalama. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e hiva fakalāngilangi, hiva talitali ia ʻo e kātoanga ni. Ko e taimi ni, kuo meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita ki heni. Ki he malaʻe pangai, ke kau ʻi he fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho. Talitali pē foki ʻa e ʻEiki Nōpele Tuita. Talitali foki ʻa e Faifekau Toketā Taliai Niumeitolu ki he meʻaʻanga. Ka ko e konga ia ʻetau fakanofonofo lelei pē ki he kamata ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Mo e ouau ko ia ʻo e ʻaho ni kei māʻopoʻopo lelei ʻaupito ʻa malaʻe pangai he taimi ni, ʻi he hono nofoʻi ʻo e ngaahi tēniti ʻe kinautolu e ngaahi kulupu kotoa pē ʻoku nau kau mai ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kei fakahoko pē fakanofonofo ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻetau kau fakataha atu he fakamafola. Hangē ko e polokalama kuo fakaongo atu, ʻetau toki muimui ai pē ki hono tataki ʻo e polokalama mo hono fakahokohoko ʻe Faifekau Toketā Meleʻana Puloka mei he Kautaha Lotu Hūfia ʻa Tonga. ʻOku ou fakatulou atu Kioa. ʻOmi muʻa ha ngofua ke hoko atu ʻa e konga hono ua ʻo ʻetau polokalama lotu, hiva fakafetaʻi, fevahevaheʻaki ʻa e mahuʻinga ʻetau mateuteu he ʻaho ni ke toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau konga hono ua, kamata ʻaki pē ʻetau lotu. Kole atu ki he tama pilinisi, Pilinisi Taufaʻahau Manumataongo, ke meʻa muʻa ʻi he ʻuluaki himi ʻo e konga hono ua ko eni. Pea ka hili ia, kole ki he taʻahine pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ke ne meʻa ʻi heʻetau lēsoni, pea tau hokohoko atu e polokalama, hangē ko ia kuo tufa atu. Mālō ʻaupito. Ko e himi 48 ke tau hiva. Vakai, ʻoku hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea saliote ʻaki ʻa e ngaahi ʻao, koeʻuhi ke fai ʻa e fakamaau. Ko e toko 10000 ʻo ʻetau angalelei ʻoku hāʻele mo ia, ko hono fakalahi ʻi heʻene hāʻele fakahā mai. Ko kinautolu naʻa nau liʻaki kovi ia ʻo meʻa fakatauʻaki, ʻo tuki ki he ʻakau, te nau sio pea tangi, ʻoiauē. Ke fau veesi fakaʻosi. ʻIo, ʻēmeni, ke pehē, ke hū kiate koe ʻa e kakai kotoa pē ʻi ho taloni lahi, ʻEiki Sīsū, maʻu ho hao taʻengata. ʻĒmeni. ʻuluaki folofola lēsoni ʻo e houa lotu fakafetaʻi he Laka maʻa Sīsū he pongipongi ni, ʻoku hā ia he Kosipeli hono hiki ʻe Sione, ko hono 15 e vahe, mei he ʻuluaki veesi ki hono 7. This morning's first lesson to commemorate Marching for Jesus, the Revival of Christian Faith, is taken from the Gospel according to John, chapter 15, verse 1 to 7. ʻA ia ʻoku pehē: Ko au ko e vaine moʻonia, pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. ʻIlonga ha vaʻa ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne motuhi ia. Pea ʻilonga ha vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia, ke ʻāsili ʻa ʻene fua. Kuo mou tafe sinoʻi vai ʻeni kimoutolu, ko e meʻa ʻi he lea kuo u fai kiate kimoutolu. ʻE ʻai ke mou nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Hangē ʻoku ʻikai ke faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē, ʻo kapau ʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he vaine. Pehē foki, ʻe ʻikai te mou lava ʻe kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou nofo maʻu ʻiate au. Ko au pē ko e vaine, ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa. Ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia. He ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Ka ai ha taha ne ʻikai nofo maʻu ʻiate au, ne liʻaki atu hangē ko e vaʻa na, pea ne mae, pea ʻoku nau tānaki ʻa e ngaahi meʻa pehē ʻo laku ki he afi, pea ʻoku vela. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā te mou loto ki ai, mou kole, pea ʻe fai kiate kimoutolu. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua pē taha. Mau lea fakataha pea mo e fetapa ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki hono foha ko Tīmote. ʻAfiona, ko e Tuʻi ʻItāniti, ko e Taʻehāmai, ko e Taʻeʻauha, ko e ʻOtua pē taha. Mālō e maʻu ʻaho fakaʻofoʻofa, ʻEiki. Langimālie pea langi maʻa. ʻOku ke ʻafioʻi pē ko e ʻaho mahuʻinga eni ʻi hono faʻunga ʻo e kiʻi fonua ko Tonga. ʻOku ke fakatuʻi ko e ʻAfiona ko ʻemau Tamai. ʻOku ke ʻafio pē fanga tangata ʻo Kioa, fakatuʻi pē. ʻAnge ʻaho fakaʻofoʻofa maʻa Kioa. Fatongia ʻi loto Tonga. Singa, naʻa ke fakakoloa Tupou ʻUluaki ʻi Pōno. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga ka ʻoku, ko e fakamatala ʻo e ngaahi ʻaho fā. Ko e ʻaho 4 eni ʻo Tīsema, ʻaho 4 ʻo Sune, ʻaho 4 ʻo Siulai, ʻaho 4 ʻo Nōvema. ʻO felāveʻi tonu pē pea mo Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻAlo ʻEiki, ʻo fakakoloa ho sevāniti, ka ko homau hao. ʻOku meʻa mai ʻa Tonga. Fanongo mai ki he leʻo ʻo e kiʻi tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Te tukuʻau mai pē ʻa e taloni, pea fakatokanga, pea mei he himi ko ia, ʻe toe hāʻele mai ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻOku fakamanavahē ia pea fakailifia. Hala mai e ngalaku e ngaahi moʻunga, ʻanā mo e ngaahi fetuʻu e ngangana. ʻE toe tuʻu e pekia. Vakai, ʻoku hāʻele mai. Mālō ʻEiki. Naʻa ko e fie lelei pē ʻa homau hao, Kingi Tupou Ono. Hāʻele ʻa e ʻotu muli, Taʻahine Kuini eni, Kuini Nanasipauʻu, Taʻahine ko Pilolevu, kau mai Tāufaʻāhau Manumataongo mo e Fale ʻAlo. Pangai lahi eni. Pau pē ke meʻa mai ʻa Tāufaʻāhau Manumataongo, he ko e laka eni maʻa Sīsū. Ko Sīsū, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Mālō ʻEiki, hangē pē ko e folofola meʻa ai ʻa e taʻahine, pe ko e hā ha meʻa ʻe fai ʻe Kioa. Tala mai, nofo maʻu pē. Heʻikai te ke tuenoa, ʻo te ke hohaʻa pea loto moʻua, fehākaʻaki, fekāmaaki, te ke lavea koe. Fuʻu lahi ʻa e moʻui ia ki ho fanga tangata. ʻOku lelei taha pē ke ke nofo maʻu, nofo maʻu pē ʻi he ʻOtua. ʻOku pehē ʻa ʻemau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi homau laumālie, ko ia ko e fakakoloa ʻo e houa ko ē. ʻOku felālāveʻi. ʻOku ʻikai ko e houa ni pē, ka ko e ʻaneafi mo e ʻapongipongi ʻo taʻengata pea taʻengata. Pau pē naʻe toka pē finangalo e Tama Tuʻi, mokoi ki hono finangalo, pea hangē mai ko e Tonga kotoa pē te nau mateuteu ke tali honau tuʻi. ʻE hangē mai ke ʻoua ʻe ʻi ai ha Tonga ʻe tangi ʻoiauē. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku mau fiu he vavanga, mo e fakatotolo, mo e fakamatala ʻa e poto ʻo e ʻAfiona, naʻa ke fakakoloaʻaki ʻa Tupou. Ko e ʻEiki, ko e tamai poto ia. Ne fakaʻamu ʻa e lelei taha pea mo hono fale, pea mo e fonua. Pea ko e lelei taha ʻa e ʻAfiona. Pea pehē, hāʻele pē he Kuini, houʻeiki ia Pangai Lahi. ʻIkai, ko e hiki pē ʻo e ʻAfiona. Ko e fakalāngilangiʻi pē ʻo e ʻAfiona. Ko e fakamālōʻia pē ʻo e ʻAfiona. Huafa pē ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. mateuteu leva he ʻaho ni. Ko e kaveinga ia hotau ʻaho. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko e ʻOtua ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo Lord Tuita. Tapu kia Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, kae ʻumaʻā e Fuifuilupe ʻo e Palasi. Fakatapu atu ʻEiki Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā houʻeiki. ʻOku ou fakatapu foki ki he Minisitā mei he Kapineti, Honourable Viliami Uasike Lātū, ko e Minisitā ki he Fefakatauʻaki, pea pehē foki kia Honourable Fekitamoeloa ʻUtoikamanu, ko e Minisitā ki he Ki Muli, kae ʻumaʻā e Takimamata. Fakafetaʻi, fakafofonga mai ʻo e Puleʻanga. ʻOku ou fakatapu foki ki he Faifekau, Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Pehē ʻeku fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ko e Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga, pea mo e Haʻa Fakaʻulunga Tonga. ʻOku ou fakatapu foki ki he kau faifekau kotoa pē mei he ngaahi siasi kuo mou meʻa mai pea mo homou ngaahi kāingalotu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻa e tali e fakaafe. Hoko ia ko e fakakoloa ki heʻetau polokalama ʻo e houa ko eni. Fakatapu atu foki ki he Maʻimoa Hiva ʻa e Maopa, pea mo e kau hiva kotoa pē, pehē ki he kau ifi, kau polisi ne nau taki mai ʻa e laka. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Pea pehē ki he kau hiva kuo mou ʻi Pangai he ʻaho ni, talu pē mei he 7 ʻaneuhu, ke fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Tonga he ʻaho ko eni. ʻI ai mo e fānau ako pea mo e ifi. Fakatapu atu, fakamālō ʻi hoʻomou kau mai mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Pehē foki ʻeku fakatapu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he letiō pe ko e ʻata. Ka u kole ke u fakafofonga muʻa ʻa e Taʻahine Kuini, ka ko e sea ia pea mo e taki ʻo e feohiʻanga ʻo e kau lotu hūfia ʻo Tonga. ʻEmau talitali fiefia mo e loto māfana hoʻomou, heʻetau kau fakataha ʻi Pangai Lahi he ʻaho ni. Kuo lava e konga ʻuluaki, ko e konga eni hono ua. Pea ko e taʻu ni, 2023, kakato ai e taʻu 10 hono tataki he feohiʻanga lotu hūfia ʻa e polokalama ʻo e ʻaho mālōlō fakamanatu ʻo e ʻUluaki Fā, ko Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ne fatu e tala mo e ʻuhinga ʻo e Tonga. Ko e tala, ko e ʻOtua mo Tonga, ko e tofiʻa ia ʻo e Tonga. Pea ʻuhinga ia, ko e nofo hēvani ʻa e Tonga ʻi hono tofiʻa. Pea ko hono ʻuhinga, ko e hao pea mei he fakatuʻutāmaki, pea mo e fakaʻauha ʻi he hili ʻa e fakamaau matea he foki mai ʻa Sīsū. Pea naʻe pasi ʻaupito ia fakakaukau e tala e fonua, pea mo hono ʻuhinga, pea mo e vīsone ʻa e feohiʻanga lotu hūfia fakafonua ʻa Tonga. Ko e vīsone ke teuteuʻi ʻa Tonga ni, teuteuʻi e Pasifiki, teuteuʻi mo māmani. Ko e ʻOtua ia ʻo Tonga. ke lava fēfē, ko hono Laumālie Māʻoniʻoni pē te ne lava ʻa e vīsone lahi mo e vīsone ka ko e fakatuʻamelie ki māmani kātoa. Kuo lava e konga ʻuluaki ʻetau polokalama he ʻaho ni, hangē ko ia naʻe kau he lotu ʻa e faifekau, ko ʻetau fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Tonga. Pea hoa pē ia pea mo hotau fonua, ke tau tukuange faingamālie, pea tau laka, tataki e Taʻahine Kuini, pea mo e houʻeiki mei Palasi. Ko e sīpinga kiate kitautolu ke tau muimui he ʻaho kotoa pē, ke tau fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki Fakamoʻui. Kuo lava ʻa e konga ko ia, pea tau hoko mai leva eni ki he konga ʻa hono ua. Ko ia ai, ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, tau muimui pē ʻi he polokalama kuo mou maʻu. ʻOku ʻi ai ʻetau kau hiva, pea ʻi ai pea mo e ngaahi folofola ʻe fakahoko atu. Ko e ngaahi fakatokanga, pea mo e ngaahi ʻuhinga, ke tau tauhi hotau vā mo e fakafoʻituitui, ka ko e meʻa tēpū ʻetau ʻofa ʻuluaki ki he ʻOtua. Pea ka hili e lau e ngaahi folofola, pea hoko atu pea mo e hiva ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Tuʻatakilangi, ke nau fai haʻatau hiva, pea tau toki hoko atu ʻa e lau e ngaahi potu folofola, pea fai pea mo e ngaahi tataki ʻe he kau taki lotu, pea ʻosi ko ia, pea ʻoku ʻi ai pea mo e hiva ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko ia ʻoku ou tuku atu ke tau hoko atu muʻa ʻa ʻetau polokalama. Hangē ko ia kuo ʻosi fakaaʻu atu kiate kimoutolu. Leveleva e fakahohaʻa kau tau atu. Kau hiva ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tuʻatakilangi. Ko e hoko atu eni ki he lēsoni ʻuluaki ʻo Lemuasi ke Lātū. Folofola ʻe lau mo kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Loma, vahe hono 13, ʻa ia te u lau mei he 8 hono veesi ʻo tuku ki hono 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOua naʻa ai hamou moʻua ki ha niʻihi, ngata pē ʻi he moʻua ke ʻofa ki ai. He ko ia ʻoku ne ʻofa ki ha taha kuo ne ʻosiki ʻa e lao. He ko e ngaahi lea, ʻoua te ke tono fefine, ʻoua te ke fakapō, ʻoua te ke kaihaʻa, ʻoua te ke mānumanu, mo e hā fua ha fekau ʻoku toe, ʻoku fālute ʻe he folofola ni: Te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Talaʻehai ʻoku fai e ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. ʻAua, tā ko e ʻofa, ko e koto ʻosiki ia ʻo e lao. Ke ʻāsili hoʻomou fai, ko hoʻomou ʻilo ki he laka ʻa e kuonga. Ko e taimi eni ke mou ʻā leva mei he mohe, he kuo ofi eni hotau fakamoʻui ʻi he taimi naʻa tau fua tui ki ai. Kuo fakaʻau atu ʻa e pō, pea kuo ofi ʻa e ʻaho. Ko ia, ke tau huʻihuʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻo e poʻuli, ka tau ʻai ʻa e mahafu ʻo e maama. ʻĒmeni. Ko e folofola hono ua ʻo e ngāueʻanga ʻo e mongimongí. Tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻOku ʻi ai e 24 ʻo e vahe. Te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ʻo e veesi, ʻa ia ki hono ono ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Vakai, ʻoku ou fakamaʻa ʻe Sihova ʻa e fonua. Fakalala ia, mo ne tauhi ia, pea fakamovetevete ʻa hono kakai. Pea ʻe pehē pē, hangē ko ia ʻoku ʻi he kakai, ʻe pehē pē ki he kau taulaʻeiki, hangē ko e kau tamaioʻeiki, ʻe pehē pē ki heʻene ʻeiki, hangē ko e kaunanga, ʻe pehē pē ki heʻene fakatau mai, ʻe pehē pē ki heʻene tangata fakatau atu. Hangē ko ia ʻoku tali ʻa e nō, ʻe pehē pē ki he tangata kole, hangē ko ia ʻoku ʻi he tangata maʻu totongi ʻa e nō paʻanga, ʻe pehē pē ki he tangata ʻoku ne ʻoatu ʻa e totongi nō paʻanga kiate ia. ʻE fakamaʻa ʻaupito ʻa e fonua, pea fakaʻauha ia, pea kuo folofola ʻaki ʻe Sihova ʻa e folofola ni. ʻOku mamahi ʻa e fonua, pea mae ia. ʻOku vaivai ʻa māmani, pea ʻoku mae. ʻOku vaivai ʻa e kakai fieʻeiki ʻo e fonua. Kuo ʻuliʻi foki e fonua ʻe hono kakai, koeʻuhi kuo nau maumauʻi ʻa e ngaahi fono. ʻE liliu ʻa e tuʻutuʻuni ʻo maumauʻi ʻa e fuakava taʻengata. Ko ia kuo ʻauha ai ʻa e fonua ʻi he malaʻia, pea ko kinautolu ʻoku nofo ʻoku nau mamahi. Ko ia ʻoku tutu ai ʻa e kakai ʻo māmani, pea ʻoku toe ʻa e tangata tokosiʻi pē. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau, ko e tolu e lēsoni ngāueʻanga mahuʻinga ʻo e pongipongí ni. Toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Maika, 7 ʻo e vahe, te u kamata lau mei hono 15 ʻo e konga mo e palakalafi ki heʻene ʻosi. Maika vahe 7, veesi 15 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki tohi: Hangē ko e taimi ʻo hoʻo hū ki he tuʻa mei ʻIsipite, te u tuku ke ne mamata meʻa fakaofo. ʻE sio ki ai ha ngaahi puleʻanga, pea te nau maaʻi honau mālohinga kotoa. Te nau kū ngutu, ʻe tuli honau telinga, Te nau ʻemo ʻa e efu hangē ha ngata, hangē ko e fanga totolo ʻi he kelekele. Te nau haʻu tetetete pē mei honau ngaahi talitauʻanga. Te nau haʻu fāfāʻū kia Sihova ko hotau ʻOtua, pea te nau manavahē kiate koe. Ko hai ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ko e ʻAfiona, ʻoku fakamolemole ʻa e kovi, mo lākai ʻa e talangataʻa ʻo e toenga ʻo hono tofiʻa? ʻOku ʻikai te ne puke maʻu ai pē ʻene ʻita, he ko e taha manako ia ki he fai meesi. Te ne foki mai ʻo fakaʻatuʻi kitautolu. Te ne malakekina ʻetau ngaahi kovi, ʻio, te ke lī ʻenau ngaahi hia ki he ngaahi loloto ʻo e tahi. Te ke fakaai ʻa e aleapaú kia Sēkope, mo e meesi kia ʻĒpalahame. ʻA ia naʻa ke fuakava ai ki heʻetau ngaahi kui talu mei tuai. ʻĒmeni. Lahi ʻaupito ki he kau taki lotu, ʻi he ngaahi lēsoni kuo mou ʻomi. Ko hono fakakaukau, ko e hā ʻetau meʻa ʻatautolu ʻoku fai, ka ko e hā e finangalo pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi hotau kuonga he ʻaho ni. Fakafetaʻi lahi ʻi hoʻomou fakahoko mai e ngaahi folofola. ʻOku ou kole atu ʻi heʻetau polokalama, ʻoku hā pē ʻa e hiva ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, ka ko e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Haveluloto. Ko ʻeku kole atu fakamolemole muʻa, ʻa mou fai mai haʻatau hiva, pea ka hili ko ia, ʻe toki toe fakahoko atu ʻa e fakafeʻiloaki e polokalama kuo hoko. Mālō ʻaupito. heiva mālie, fekauʻaki tonu pē pea mo ʻetau kaveinga, ʻetau toe tokanga ange ke tau mateuteu. Ko e konga ʻetau polokalama ʻoku tau hoko atu ki ai, ko e ngaahi kaveinga ʻe tolu, pea ʻoku fetuʻutaki pea mo e kaveinga ko e tui pīkitai. ʻA ia, ko e tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae lava ke te mateuteu. Tau maheni pē pea mo e folofola, ko ia kinautolu ʻoku tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau maʻu e moʻui taʻengata. Nofo pē fakakaukau e ngaahi kaveinga ko eni, fakapapauʻi pē ʻetau tui, ʻoku tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e foʻi kaveinga ʻe ua, felāveʻi ia pea mo e fakamaau. Mo e hāʻele mai ʻa Sīsū ke ʻave kinautolu ʻoku tui pīkitai, mo ʻene toe hāʻele mai mo kinautolu naʻe ʻave ke fai ʻa e fakamaau lahi. Ko ia ʻoku te tau hoko atu ki he, kimuʻa ko ē ke hoko atu ki he ngaahi kaveinga, ʻoku ʻosi ʻi ai pē pea mo e hangē ko ē ʻoku hā heʻetau polokalama, ke fai e hiva ʻi he Siasi Tokaikolō, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo ʻenau foʻi fakatātā. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi e fanga kiʻi ouau iiki ʻoku ʻikai ke hā atu ia ʻi heʻetau ngaahi kaveinga ko eni. ʻOatu heʻetau ngaahi kaveinga, ʻe lava noa pē ke fai ha ngaahi ako Tohi Tapu, mo ha toe tokanga ange ʻi ho siasi pe ko ho feohiʻanga, tau tokanga fakataha mo e kau lotu hūfia ʻo e fonua, tau mateuteu. Mateuteu ki he toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau maʻu kotoa ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. Ko ia, ko e ngaahi lia pea toki fai atu ʻa e himi ko ē, ʻa e hiva ʻa e Tokaikolō, pe ko ʻenau lēsoni fakatātā, pea ʻosi pea te u toki fakahokohoko atu ʻa e ngaahi kaveinga, pea ko e lava ia ʻo e ngaahi tefitoʻi akonaki, pe ko e fetokoni atu ki he Tonga kotoa pē. Tonga kotoa pē, tau mateuteu. Ko hotau ʻuhinga ke tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻUhinga ia naʻe foaki ai kitautolu ki he ʻOtua, ke tau tofiʻa ʻaki e ʻOtua. Tau mateuteu. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi tokoni ʻe fai atu ka hili e hiva ko eni ʻa e Siasi Tokaikolō, ʻe tokoni ʻaupito ia. Pea ʻoatu pē mo e fanga kiʻi tokoni ʻi heʻetau polokalama ke meʻa atu mo ia. ʻE kau ʻaupito ia ke tau ikuna ʻa e mīsone kuo ʻomi ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻi Tonga. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ka ko e ʻOtua ne tuku ki ai ʻa Tonga ʻi he ʻuluaki fā. Pea ʻoku kei tuʻu holoaki mai ʻa e moto fisifisimuʻa, ko e ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, King Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu mo Haʻa Moheofo. Tapu foki ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo Haʻa Maʻafu. Tuku ke mau hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā mo kimautolu ke mau fakahoko atu ʻa ʻemau hiva ʻuluaki mo e fakatātā ʻi he fakakaukau ʻo e ʻaho fakafiefia ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. Toe fai mai ha pasipasi. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ʻe he kulupu ko eni. Felāveʻi ia pea mo ʻetau kaveinga ʻuluaki te u fakafofongaʻi atu. Kae kimuʻa ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu e ngaahi kaveinga, mo kinautolu te nau fakafofongaʻi mai. Ngaahi kaveinga kotoa ko eni, poupou kātoa pē ke pīkitai ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u fakafofonga atu ʻa e kaveinga ʻuluaki ko e tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Kaveinga hono ua, ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe fakahoko atu ia, ʻa e lea ko ia ʻe Palesiteni Niutoni Toeʻapi, Palesiteni ia ʻo e Siasi AOG, pe ko e Assembly of God. Kaveinga hono tolu, ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hoto kotoa. ʻOku ʻi heni ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, pea ʻoku ʻi heni pē pea mo hono tokoni, ko e Faifekau Feke Mafi, te na fakahoko ʻa e ngāue felāveʻi pea mo e kaveinga ko eni. Ko e kaveinga leva hono ua fakaʻosi, ko e kaveinga ia ki he toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke faʻa fai ha lave ki ai, ka ʻoku ou tui ko e taha e ngaahi hiva mālie ʻa e Siasi Tōkaikolo. Talanoa ia ki he fakalea ko ē ʻe Paula ʻa e fakalea ʻe Mātiu 24, ko e punakaki. Hāʻele mai pē ʻa Sīsū he ʻao, pea ne ʻave ia e kakai kuo tui pīkitai. Pea ko e fakaʻosi leva ʻo e kaveinga, pea ko e punakaki, ʻe fai e tokoni ko ia, ko e fakafofonga ʻo e Palesiteni Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e fakafofonga ko ia, ko e faifekau ko Poʻulivaki. Pea ka hili ko ia, pea ʻe fai leva ʻa e kaveinga fakaʻosi, ko e fakamaau tuku ʻa e ʻOtua. Ko e fakamaau tuku ʻa e ʻOtua, ʻe vahevahe atu ai e faifekau, Motekiai Lātūtaufa. Ko e ʻosi ʻa e foʻi, ko e mahalo pē ko e miniti pē 3, ʻe fai ai e vahevahe, kaveinga kuo ʻosi ʻoatu pē ia ʻi heʻetau polokalama. Pea tuku atu leva e kiʻi faingamālie he kau lea ke tali lotu mai. ʻOku tali lotu e ʻOtua, kapau ʻoku tau loto ki ai. Pea ʻe ʻoatu pē ngaahi kaveinga ke mou tali lotu mai, pea ʻoku ou kole atu ke mou tali lotu mai. Hanga hake ki he ʻEiki ʻo tali lotu he ngaahi kaveinga ko eni tuku mai. Lava pē he ʻaho ni ke tau hanga fakapapauʻi ʻoku tau aʻusia ʻa e faʻahinga tūkunga fakahinohino ʻo e tui pīkitai, pea tau kamata leva ai ʻi he ʻaho ni. Ko ia ko e fakahokohoko ia, pea ʻo ʻetau hoko atu ko eni ʻetau kiʻi, ʻo e polokalama, ʻoku ou tui ʻoku mou meʻa pē ki ai. Pea ko e hili ko ē ʻeku kiʻi lave nounou atu pē ʻi he tui pīkitai, pea te u tuku atu ke tau lotu, pea mou tali mai ʻetau lotu. Ka ke, ko e fakaʻamu ke u lau atu pē muʻa, ke toe lau atu pē ʻa e folofola ko ia maheni taha mo e Tonga kotoa, pe ko e kakai tui kotokotoa pē, ko Sione vahe 3, pea ko e veesi 16, ʻa ia ʻoku pehē: He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo, naʻe taha tofu pē. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tau fakaʻamu pē ke tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi. Ke tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi, ko e kimui ko ē ke tau tui, pea ko e kimui ko ē ke tau fakatokangaʻi heʻetau haʻu ki he lotu, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne tofa mai e hala, pe ʻoku ne muimuiʻi pē taha kotokotoa pē. Ko hono ʻuhinga, naʻe ngaohi kitautolu ia ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi ke tau māʻoniʻoni. Pea ko e toki ʻosi ko ē angahala ʻa e ʻuluaki mātuʻa, naʻe mole ʻa e ʻulungaanga māʻoniʻoni ko ia, pea fanauʻi ai e taha kotokotoa pē ki māmani ko e angahala. Ko e founga pē taha naʻe lava ai ke fakafoki ki he māʻoniʻoni, pea lau ai ha taumuʻa ʻo ha taha, ha fefine pe ko e tangata ke ne aʻusia e moʻui taʻengata, ko ʻene foki pē kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki founga kuo pau ke tau foki. Pe ko fē pē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, kapau teʻeki ke pule ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, pea ko e ʻaho ni ʻe lava pē ke tau kole, ʻEiki, kuo u tafoki mei heʻeku pule mo ʻeku tuʻutuʻuni ki heʻeku moʻui, ʻo foaki atu ʻeku moʻui ke ke pule muʻa ai Sīsū. Ko e ʻuluaki sitepu ia ʻoku fakaʻamu ke tau aʻusia. Ko e kole ki he ʻEiki ke ne fakamolemoleʻi ʻetau angahala, pea tau tali ʻa e meʻaʻofa fungani taha pē, ʻe taha pē ʻoku ne lava fakamolemoleʻi angahala, ko e pekia ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Taha pē vai ʻoku fufulu ai angahala ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ē naʻe tafe ʻi he kolosi, taha pē, ʻoku ʻikai ke toe ua ia. Ko e fakafetaʻi, hangē pē ko e talanoa ko ē ʻo e foha maumau koloa. Fakafetaʻi, neongo e ʻalu ʻa e foha maumau koloa mo fakamoleki ʻa e paʻanga mo e koloa ʻene tamai. ʻAho pē naʻe ʻalu ai, naʻe tuʻu pē tamai ʻo fakasio pē, pe hangē mai ʻe foki mai e foha. ʻAho pē taha, teʻeki ai ke aʻu mai e foha kuo lele atu e tamai ʻo fāʻofua. ʻIkai ke ʻeke atu ia ko fē paʻanga, ʻikai ke ʻeke atu ia pe ko fē koloa. Ui e tamai ko eni, mai e maama, mai mo e pulupulu, mai mo e sū. Pea tāmateʻi mai e pulu tali ʻeiki, ke tau talitali. Ko e foha ko ē naʻe mole kuo maʻu. Lava pē ʻaho ni, ke tau fakatomala, ʻo tafoki ki he ʻEiki ʻo talaange, ko au eni ʻEiki kuo u foki mai. Foki mai ki ʻapi ʻoku lahi. Lahi meʻatokoni, lahi meʻa kotokotoa pē. Fakamolemoleʻi au. ʻUluaki sitepu, ke tau tafoki ke fakamolemole ki he ʻEiki, ʻi he ngaahi taʻu kotoa naʻa tau fononga pē ai, tau pule pē tautolu faʻiteliha pē ki heʻetau moʻui. Kamata he ʻaho ni, tau lotu, kole ki he ʻEiki, kuo u tafoki atu kiate koe. Ua, ʻo e meʻa ke tau lotu ki ai he kaveinga ko eni. Ko e mātuʻaki fakapapauʻi, hiki mei he moʻui ko ē kimuʻa, hiki ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Tali ʻa Sīsū Kalaisi, ʻafio heʻete moʻui, pau ke te mavahe, hiki mei he moʻui motuʻa. He te hoko kita ko e kaungā ʻea mo Kalaisi ʻi he fāmili ʻo e Tamai. ʻOku ou kole atu ke mou pasipasi mai ki ai. Pasipasi mai ki ai. Ko e tui faka-Kalisitiane ʻoku kehe ʻa hono talanoa. Tatau ai pē pe naʻa te fēfē ʻaneafi mo e ʻaho ni. Ka kapau te fakapapauʻi, te fakatomala foki, ʻo te haʻu, pea fai hota fanauʻi foʻou ʻi heʻete tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te hiki kita ki he ʻapi ʻo e Tamai ʻo nofo ai, ʻo fakafeʻao ai. Mahuʻinga ke fai e hiki, mahuʻinga ke te tali e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, fakamaʻa kotokotoa ʻa ʻete angahala, pea lava leva ke te fakapapauʻi kuo foki, kuo tali ʻe he ʻEiki. Foki ki he māʻoniʻoni ko ē naʻe ʻi muʻa, ʻa ia ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ʻOtua teʻeki ai ke hinga ʻuluaki mātuʻa. ʻOku ou tui ko e taimi lahi tau fakakaukau fiu feinga. Meʻa pē taha ʻoku kole mai he ʻEiki ko hotau loto. Kapau tau fakapapauʻi pē ʻaho ni tau tafoki ki ai. Kole fakamolemole. Fakaafeʻi ʻa Sīsū, ʻoku ou kovinānite mo koe Sīsū he ʻaho ni. Kamata ʻeku kovinānite mo koe. Hanga ʻe koe ʻo tokoniʻi au. Pule koe ki heʻeku moʻui. Tokoniʻi au, ohi au ke u māʻoniʻoni ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Pea u maʻu leva e fakatuʻamelie ke aʻusia e moʻui taʻengata. Ko e poini hono tolu. Ko e aʻusia ko ē ʻo e māʻoniʻoni ʻoku hā ia ʻi he folofola ʻoku lau ki ai ʻa Paula, ʻoku pehē ʻe Paula, kuo ne fakalelei kimautolu ʻi he pekia ʻa hono sino, ko e kakano, koeʻuhi ke ne ʻatu kimoutolu ʻoku mou māʻoniʻoni mo taʻemele mo taʻelauʻi ʻi heʻene ʻafio hifo. Tatau ai pē pe ko hai ha taha ka ʻoku ne ongoʻi he ʻaho ni, fakaʻamu ʻe ia ke fakapapauʻi ʻene maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Te ke maʻu ia ʻe koe. Ka ko e founga eni. ʻOsi e fakatomala, tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Papitaiso he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakaʻilonga ia, kuo ke huʻi ʻa e tangata motuʻa. ʻAfio hifo e ʻOtua māʻoniʻoni. Taimi lahi tau fakakaukau ke ke lava māʻoniʻoni. Ko eni ʻomi pē he folofola, ʻoku lava ke tau foki ʻo māʻoniʻoni. Ka ko e tukulolo kakato hotau loto, pea tau tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki. Ko ia ia te ne hanga ʻo fakataulama ʻa e ʻaho kotoa pē mo ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he lēsoni ʻe hiva ko eni naʻe ʻosi fai mai. Talamai ko e founga, ko e lau e folofola he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi. Ko e folofola pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ne fai hotau ohi, kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e māʻoniʻoni, mo e māʻoniʻoni haohaoa. Ko e fakaʻosi leva. Lava pē ke te toe foki, tūkia te anga ʻete fononga. Fakaʻamu eni ke fakalotolahi. Taimi ni ko e taimi ʻoku te tō nounou, ko ʻetau natula tangata. Ko e fakalotolahi ʻa e tui pīkitai, ʻoku lava pē ke ke vete ʻo kole fakamolemole. Vete kole fakamolemole. Pea ko e ʻosi ko ē vete kole fakamolemole, ʻe tuʻu maʻu e tēvolo, pea mo māmani, pea mo e kakano, feingaʻi pē ke te tō. Ko e kaveinga ko hono ua, mahuʻinga ko e fonu he Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga fakamālohi kita. Tatau ai pē pe ko e hā e fili, ʻoku ikuna ia ʻe he tokotaha ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakatuʻatamaki ʻe taha. Teʻeki ai ke fakaʻosi, ʻoku ou tuku atu leva ʻa e faingamālie ko eni ke fai haʻatau lotu. Tau lotu, pea ko e ngaahi poini eni. Pea ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, pea tau lotu ʻo tali mai ʻetau lotu. Pea te u toki fakaʻosi atu, mahalo pē ko ha miniti ʻe 3, kuo fakaʻosi atu. ʻUluaki, ke tau hanga muʻa ʻo hūfia ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Fakatomala, he ʻete kei pule pē, mo ʻete kei tuʻutuʻuni pē ʻete moʻui. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga e ʻOtua ia ke te pule ʻo mavahe mei ai. ʻIo, ʻoku te pule. Fai ʻaki hoto loto. Ka naʻe ʻuhinga pē ʻOtua, ko e lelei taha pē ʻa ʻete nofo ʻi ʻapi. ʻO koloaʻia, moʻui, maʻu e mahu kehekehe kotoa pē. Ko ia fakamolemole ki he ʻEiki kapau ne te mavahe kita ia ʻo te fai tuʻutuʻuni pē ki heʻete moʻui. Ua ki ai, fakaafeʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko ia ko e pule. Hoko ia ko e tokotaha te ne hanga tataki e fononga he ʻaho hono kotokotoa pē. Ko hono Laumālie pea mo e folofola, lava ke te fakaongo ki ai, pea ikuna ʻa e ʻaho kotoa pē ʻete fononga. Pea ko e fakaʻosi, fai mo haʻo kovinānite. Talaange ki he ʻEiki, te ke toe foki mai, te ke foki mai koe, ʻo ʻave kinautolu ʻoku nau tui pīkitai. ʻAve ia ke ke toki hāʻele mai ke fai e taʻane mo e Lami. Mahuʻinga ia ke tau hanga fakapapauʻi he ʻaho ni, te tau kau ki he taʻane mo e Lami. Tala mai pē tohi Fakahā vahe 20, monūʻia kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he taʻane mo e Lami. Ko kinautolu pē ʻoku tui pīkitai, ʻe lava fakaafeʻi ki he taʻane pea mo e Lami. Pea ko ʻetau kole ʻeni ʻo fakaʻosi. Hangē pē ko e alea ʻa e fefine mo ha tangata ke na mali. Lolotonga ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu mai ʻa e ʻapi. Nofo e taʻahine mali ʻo teu e koloa ko ē ke fai ʻaki e mali. ʻA e loto maʻa, ʻa e fakamolemole, ʻa e loto tauʻatāina. Ngaahi meʻa ē ʻoku tau teu he ʻaho ni. Tau ʻā ʻo leʻo mo lotu. Ke lava teu ʻetau nofo tali ke hāʻele mai ʻEiki. Meʻapango he ko e hāʻele mai ʻEiki, ʻoku ne ʻosi ʻafioʻi pē, pe ko hai ʻoku mateuteu, pea te ne ʻave ʻe ia ʻi he punakaki. Kae kehe, ko e fakaʻamu, tau lotu muʻa, pea tali mai ʻetau lotu. Fakatomala, fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi ke fanauʻi foʻou. Kole hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fai muʻa ʻa e kovinānite, ke fai hoʻo fakapapau ke ne tokoniʻi koe. Pea lava ke fononga he tui pīkitai, kae ʻoua kuo foki mai. ʻOku ou kole atu, ke tau lotu muʻa, pea tali mai ʻetau lotu. Tau lotu. Ko e tali lotu ia ʻa e kakai. Fakafoʻituitui pē taha kotoa. Fai ʻenau lotu ʻi he malaʻe pangai ʻi he hoʻatā ni ia. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu. Ko ʻemau ʻi ho ʻao, ʻoku ke ʻafio ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIkai ke mau hela lahi he fakamatala. ʻIkai ke mau lava ke kole ʻo feʻunga. Ko koe pē ia ʻe taha ʻoku ke ʻafio ʻi he meʻa hono kotoa pē. Ko ʻemau kole hake pē, ʻoku ke ʻafeitaulalo koe ʻo fakaʻatuʻi. ʻOku ke ʻafeitaulalo koe ʻo tali ʻemau kole. Ko ia ʻOtua he houa ko eni ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu. Mau fakamālō, mau tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Ke fanongoa ʻemau ngaahi lotu, ka ko hoʻo palōmesi, ʻilonga ha taha ʻoku nofo maʻu ʻiate koe. ʻIlonga ha taha ʻoku ne fiemaʻu ʻa e tokoni. ʻIlonga ha taha ʻoku fakakakato ʻa ʻene kole ki hoʻo ʻAfio. Te ke hanga ʻe koe ʻo fakamolemole. Te ke hanga ʻe koe ʻo fakatauʻatāina. pea kuo maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau fakafetaʻi, mo ʻemau fakamālō, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ho finangalo, Sīsū, ke Ke tau hoko atu ki heʻetau kaveinga ko hono ua. Pea ʻoku ou kole atu, kimuʻa ke hoko e kaveinga ko hono ua, ʻoku fakaʻamu ke fai ʻetau hiva, Kāingalotu ʻo e Siasi Faka-ʻIngilani. Mālō ʻaupito. pasipasi mai, mālie ʻaupito e hiva e Siasi Faka-ʻIngilani, mālō ʻaupito mou loto lelei ke tau kau fakataha pea mo mou hiva ʻi he ʻaho ni. Te tau hoko atu leva ki he kaveinga hono ua, ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE fakafofonga atu ʻa e lea, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Assemblies of God, ko e Palesiteni ko Niutoni Toeʻapi. Pea ka hili ia, fai ʻetau lotu hūfia, kaveinga te ne ʻoatu, pea hili ia pea fai muʻa ʻa e hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga. Hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Pea tuku muʻa ke u puke hoku faingamālie ke u fai ai ʻa ʻetau lotu felāveʻi pea mo e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Kaveinga foki ko eni, ko e kaveinga lahi ʻaupito. Pea ʻoku ʻikai ke manakoa ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku foʻou ki he tokolahi. ʻOku ʻi ai hono lea, ʻoku ʻi ai ʻene ngāue. ʻOku ʻi ai e meʻa lahi ʻoku fai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Ka neongo ia, te u fai pē ha kiʻi fakamaʻalaʻala nounou ʻo felāveʻi pea mo e kaveinga mahuʻinga ko eni. Ko e lēsoni ʻoku ʻasi mai he kaveinga, ko Sione vahe 14, veesi 26 ki he veesi 29. ʻIkai ke u toe lau atu. Talanoa pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u kamata e kiʻi vahevahe nounou ko eni. Ko hai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni? Tau fanongo pē he kamataʻanga e feohiʻanga. Ko e ngaahi lea, ko e ngaahi lotu. Lave pē ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e taha ia ʻo e toko tolu tapu, pe ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Tamai naʻa ne fekau mai hono ʻAlo. Haʻu hono ʻAlo ke fakamoʻui kitautolu mei he angahala. ʻAlu ʻa Sīsū kae foki pea haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ko hono fetongi. Haʻu ia ʻoku kehe ʻaupito ia. Haʻu ia mo e ivi, haʻu mo e mālohi, haʻu ia mo e mafai. Pea ʻoku haʻu ia mo e faʻahinga meʻa ia ʻoku kehe pea ʻoku ne hiki ʻetau moʻui ki ha lēvolo ia ʻe taha ʻoku toe fakaofo ange. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai meʻa fakaofo, fai meʻa lahi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne lava ʻo papitaiso e kakai. ʻUhinga ia ʻoku ou lave he ʻaho ni, ke tau fakatokangaʻi ʻoku kehe ʻa e meʻa ʻoku fai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ngaahi lea ʻo e Laumālie ʻoku fakakoloa, pea ʻoku tāpuaki ʻaupito ia kiate kitautolu he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe lava ke tau fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni. ʻAho naʻe fai ai e kātoanga naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo lea, Sione vahe 7 veesi 37 ki he veesi 39. Fiemaʻu ke ke fiekaia, fieinua e kakai kuo nau ʻosi tali ʻa Sīsū. ʻAnenai naʻe lave ai e faifekau Meleʻana ki he tui kia Sīsū. ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke tau tui pē. ʻOku fiemaʻu ʻa e ivi mo e mālohi, ke ke mālohi ai, ke ke lava ʻo ikunaʻi e ngaahi meʻa te ke fetaulaki mo ia. Ko ia ʻoku lave e folofola ko eni he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ia ke tau holi mo fiekaia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ʻilo ko e talaʻofa eni kiate koe pea mo au. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻilo e ngaahi meʻa ko eni. Luke 24:49. Sioeli vahe 2 veesi 28, 29. Pehē kia Ngāue vahe 2 veesi 17. Tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ʻoku tonu ke ui ia ko e tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Vahe ʻuluaki ki he vahe fakaʻosi. Talanoa kātoa pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku tau fiemaʻu ko ē he ʻaho ni. Fetongi ʻo Sīsū he Laumālie Māʻoniʻoni, Ngāue ʻuluaki, veesi 4 mo e 5. Fiemaʻu ia ke tau fakatatali ki ai. Naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū, ʻoua leva te mou ʻalu ʻo fai e malanga mo e ngāue, mou tatali Selusalema, kae ʻoua leva ke hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea te ne ʻoatu e ivi kia moutolu ke fai e ngāue. Taimi lahi ʻaho ni ʻoku tau fai pē tautolu e ngaahi ngāue, ʻikai ha ivi ia, ʻikai ha mālohi ia. Fiemaʻu he ʻEiki, tau foki, foki ki he fakamakatuʻunga lelei ʻetau moʻui, mo e ngāue ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ko eni. Tatau pē pe ko e hā e fungavaka ʻoku tau ʻi ai, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku haʻu ia ki he kakai kotoa. Kau ʻa Tonga ai, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fiu kumi ʻa Tonga he mape ʻo māmani. Kau ʻa Tonga he papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e founga ko ē ke ke maʻu ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo pau ke ke talangofua ki he ngaahi faleʻi ʻoku ʻomai ʻe Sīsū kia kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, fieinua ki ai, Sione vahe 7, 37, 39. ʻIkai ke ngata ai, kole ki ai. Kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo ʻo papitaiso kitautolu. Luke 11, veesi 13. Konga kimui ia. Fakatatali ʻi he tui mo e lotu hūfia. Ngāue vahe 1, veesi 14. Fakamālō ki he ʻEiki he ngaahi kulupu lotu hūfia he ʻaho ni. Nau hanga ʻo teke ʻa e lotu. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hā leva e meʻa naʻe hoko, Ngāue vahe 2 ʻuluaki ki he 4. Fonu e toko 120, ʻa ia naʻe ō ʻo tatali he loki ʻolunga. Ko e loki ʻolunga, ko e loki ʻoku totonu ke tau ʻi ai he ʻaho ni. Ko e feituʻu e tatali. Tatali ki ai, niʻihi ko ē naʻa nau fiu tali ʻalu kinautolu. Toe pē toko 120. 120 ko eni naʻe hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hangē ha tuʻoni matangi mālohi ʻaupito. Pea ne hū ki he fale ko eni, pe ko e loki ko eni, pea ne papitaiso ai e toko 120. ʻE maʻu nai ha 120 he ʻaho ni? Te ke fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni kae papitaiso koe? ʻOku ou tui ʻoku fai meʻa fakaofo e ʻOtua. Tau fakatatali ki ai. Ko e niʻihi eni naʻa nau hanga ʻo fakatafoki honau toʻu tangata ki he ʻOtua. Tonga he ʻaho ni kapa he ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku fiemaʻu ha kakai papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Te tau lava ʻo kapa Tonga, fakatafoki e kakai, ʻa e toʻutupu, ʻa e fānau he ʻaho ni, nau tafoki ki he ʻOtua. Foki ke papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia e meʻa te tau maʻu ivi ai. Kamataʻanga e ʻuluaki siasi, Selusalema, naʻe kamata ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai ke kamata ia ha paʻanga, ʻikai ke kamata ia ha fonua muli, naʻe ʻikai ke kamata ia ha meʻa. Kamata ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō ki he Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni. Ngāue Laumālie Māʻoniʻoni, ʻuluaki, ʻoatu e mālohi kiate koe. Ke ʻosi tali ʻa Sīsū. Maʻu ivi mo maʻu mālohi, Ngāue 1 veesi 8. Kapau ʻoku ke maʻu loto, lau mai mo au. Ua, tolu. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi, ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema, Siutea kotoa pē mo Samēlia, pea ki he ngatangataʻanga ʻo māmani. Haleluia! Meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua he ʻaho ni. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi, ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Lotu pē koe, ʻoku ʻi ai e fatongia lotu. ʻAukai pē, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻaukai. Lau e folofola, te ke moʻui pea tupu ai. Ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne ngaohi koe ke ke fefeka, pea ke tuʻu maʻu ki he ʻOtua, te ke tau mo e palopalema, mo e faingataʻa. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻoatu e ivi kia koe. Te ke maʻu ivi. Te ke ikunaʻi ai e ʻū meʻa ko ia. ʻIkai ke ngata ai, te ke fakamoʻoni. Te ke feituʻu pē te ke ʻi ai, ʻiloʻi koe. Kiʻi talavou ē mo e kiʻi finemui. Fielau pē. He kuo papitaiso ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Fielau pē ʻene pehē. Koeʻuhi he kuo papitaiso ia he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia he ʻaho ni. Ko e meʻa ia ʻoku ne fai kia kitautolu he ʻaho ni. He ko e hingoa ia ʻe taha ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, Sione vahe 14 veesi 16. ʻOku ʻasi ai, ko e tokotaha te ne hanga ʻo tokoniʻi koe, pe ko e comforter. Sione 14:26. Faiako lelei taha. Fakamanatu e ngaahi lea ʻa Sīsū. Sione vahe 16 veesi 13, te ne tataki koe. Te ne hanga ʻo fakahaaʻi. Fakaongoongo lelei ʻa Sīsū. Sione 16 veesi 8. Valokiʻi e angahala koeʻuhi ko ʻenau angahala. Moʻui māʻoniʻoni, fakamaau. Te u fakaʻosi e kiʻi vahevahe nounou, fakamolemole pē, kapau ʻoku maʻu lōloa. Ko e kaveinga ko eni ʻoku ʻikai ke totonu ia ke miniti ʻe 3. Fiemaʻu ia ha houa mo ha houa mo ha houa. Ka u fakamālō ki he Laumālie ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. Ke ne tokoniʻi e meʻa ʻoku fai ki ai e vahevahe. Ngāue vahe 2 veesi 4. ʻOku ʻi ai e ngaahi fua hakituʻa ha taha kuo papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa eni ʻoku tau feʻitangaki ai, pea tau felauʻaki ai, pea takitaha toʻo hake ʻene tokāteline. ʻIkai, folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai, pea taimi naʻe haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafonu pe papitaiso kinautolu, naʻa nau kamata leaʻaki ʻa e lea kehekehe. Haleluia. Angimui mai, lea kehekehe. Lea kehekehe. Lea kehekehe. Taʻu eni ʻe 50, fakamolemole. 1972 naʻa ku foaki ʻeku moʻui ki he ʻEiki. Taʻu pē ia naʻa ku papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO haʻu fakaʻahu mo fakataʻo. Taʻu kotoa pē, ko ʻeku ʻilo e meʻa ʻoku fai he Laumālie maʻaku. Aʻu mai eni ki he 2023. ʻOku ou kei fonu pē mo papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou maʻu ai e ivi mo e mālohi. Ke u lea mālohi. Feituʻu pē ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou malangaʻi e papitaiso he Laumālie. Malangaʻi e tali ʻa Sīsū Kalaisi. Fakamālō ki he ʻEiki. Ko e kiʻi motuʻa ko eni, toe pē taʻu ʻe taha pea u 70. Pehē koe ʻoku ou kei taʻu 12. ʻIkai. Ko e meʻa ʻe fai he Laumālie he ʻaho ni, te ne liliu ho fōtunga ke ke sino lelei. Te ne ngaohi koe ke ke on fire. Te ne ngaohi koe ke ke lea pē ha meʻa ʻoku hoko. Te ke lotu ki he mahaki, te ke fakamoʻui. Te ke lotu ki he kakai ke papitaiso nautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE hoko ia. ʻIo. Sākalaia vahe 4 veesi 6. ʻIkai ko ha meʻa ia ha kautau. ʻIkai ko ha meʻa ia ha ivi ha tangata. But by my spirit, saith the Lord. Hoku Laumālie ʻoʻoku, kāinga Tonga he ʻaho ni. Kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi Pangai Lahi. It's not by might. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai he ʻaho ni, heʻikai lava ai ha ivi ha tangata, pe ko ha paʻanga, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa, ka ko hoku Laumālie pē, ʻoku pehē ʻe Sihova. Taimi ko eni ke tau lotu ai. Ke fiemaʻu pē koe papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Te u tala atu kiate koe, ʻe lava pē Laumālie ʻo haʻu kia koe he taimi ni pē. Ke papitaiso koe. Ke fonu hoʻo moʻui. Pea ke lea, ke lea kehekehe. ʻIkai ko ha lea ia ʻoku akoʻi ha tangata. ʻIkai ko ha lea ia ʻoku maʻu he high school. ʻOku ʻikai ko ha lea ia ʻoku maʻu he university. Pea ʻoku ʻikai ko ha lea ia ke ke hangē ko e ako lea ki he fānau. Angimui mai. Taha. Ua, ʻikai, ʻikai ʻaupito. Ko e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, ko e lea naʻe fai he Laumālie, ko ia naʻa ne fakaleaʻi kinautolu. Kapau ʻe pehē atu e Laumālie, fakafonu koe, pea ke lea, ke lea kehekehe, ko ia pē. Heʻikai ke tau toe tānaki, pe fakalahi ki ai. ʻOku ou kole pē fakamolemole. Fakamolemoleʻi au naʻa ku ngali fie tuʻutuʻuni atu he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu, ko ʻetau talitali e Laumālie ke ʻoua te tau mou meʻa ki ʻolunga. Tau lotu pea tau kole ki he Laumālie. Haʻu ia heʻene founga. Haʻu ia heʻene founga. ʻE, Laumālie, hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo ha māfimafi. ʻA e ivi ho kelesi. Ko Pangai Lahi eni. Ko ʻetau lotu ē mo ʻetau lea ki he ʻOtua. ʻE Laumālie, hifo mai ki Pangai Lahi. Papitaiso kimautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Lotu e tokotaha kotoa pē, tau fiemaʻu pē ia ke papitaiso kitautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Haleluia. Haleluia, fakafetaʻi kiate koe. Fakafetaʻi kiate koe, Tamai. Haleluia. ʻO, nama habasai. Ye, yama bakai. Fakafetaʻi kiate koe, Tamai. Ko ho Laumālie ʻoku ʻi heni mo kimautolu. Pea ʻoku fiemaʻu ia he tokotaha kotoa. ʻOku mau tuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e ʻAfiona ke tala ki Tonga. Ko ho Laumālie ʻoku ʻi heni. ʻEiki, fakafonu. Fakafonu kimautolu. Fakafonu kimautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafonu ʻemau toʻutupu. Fakafonu e kau tangataʻeiki. Fakafonu e kau fineʻeiki. Fakafonu e fānau. Fakafonu e kau taki lotu mo e kau faifekau. ʻOku mau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū. Fakafonu. Papitaiso kimautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Papitaiso kakai, ʻe ʻOtua. Papitaiso kimautolu ke mau maʻu ivi, ke mau maʻu mālohi. Haleluia. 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 Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo ʻEiki. ʻIo kelesi. Haleluia. Laumālie. Haleluia. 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 Oh, haleluia. Oh, kamose. Haleluia. Mālō ʻEiki. Thank you, Jesus. Mālō ʻEiki. Ko e Laumālie ʻoku ʻi heni. Haleluia. Haleluia, Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. Fakaʻosi mai e Laumālie, tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻoatu. Haleluia. Tali mai. Tali mai ʻemau lotu, ʻEiki. Papitaiso kimautolu. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻaupito Sīsū. ʻOfa ki Tonga. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Tau pasipasi ki he ʻEiki. Tokotaha kotoa pē. Tau pasipasi. Ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito, mou meʻa hifo ki lalo. Mālō ʻEiki hoʻo tokoni mai. Fakahoko e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Tāpuekina ho kakai. Pea ke ke langilangiʻia tokotaha pē koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui, kakai ʻa Sihova ke nau pehē, ʻĒmeni. Kakai ʻa Sihova ke nau pehē, ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu, mou toe pasipasi mai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he koloa kuo tō maʻatautolu he ʻaho ko eni. Te ke foki atu pē koe ʻo papitaiso koe. Fiemaʻu ia ke tau ʻinasi he koloa ko eni kuo ʻomai ʻe he tangataʻeiki, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Assemblies of God. Sai, te tau hoko atu leva moʻoni ʻaupito e lau, fakamolemole atu pē ki he kau taki lotu, ʻe nounou ʻa e taimi, ka ko e fakaʻamu pē ke tau kau fakataha pē muʻa he taimi ko ē ʻoku tau ala maʻu ʻi he polokalama ko eni. Ko ia ʻoku kole atu ke fakamolemole, kae fai mai hiva ʻoku hoko. Ko e hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga. Hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga, fakamolemole. Hoko mai ia, pea toki hoko mai ai ʻa e kaveinga ko eni, ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa, pea ʻoku tuku atu pē ia ki he tangataʻeiki Palesiteni, pea mo hono tokoni ko Feke. Mālō ʻaupito. Kei hokohoko lelei atu pē polokalama mo e ouau ʻo e houa ni mei Malaʻe Pangai. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku kotofa ia ko e polokalama ʻo e ʻaho lotu fakafonua mo e Laka maʻa Sīsū. Ko e kau hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻOku toʻo pē ʻa Sihova, ʻoku toʻo pē ʻa Sihova ʻi he kau ʻētene ʻuluaki ʻo e ngaahi moʻunga, ʻo e teki mo e fonua. Ko ʻetau lēsoni he kaveinga hono tolu, mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Maʻake, ko hono 12 ʻo e vahe, 28 ki he 34 ʻo e veesi, ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e tangata tohi ʻe toko taha, naʻa ne fanongo ki heʻenau felāuaki, pea ne ʻilo kuo tali lelei ʻe ia ʻa kinautolu. Pea haʻu ia ʻo fehuʻi kiate ia, Ko e fekau fē ʻoku lahi ʻi he fono kotoa pē? Pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Ko e lahi eni ʻi he ngaahi fekau kotoa pē. Fanongo, ʻe ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko Sihova ʻoku taha pē. Pea ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, pea mo ho laumālie kotoa, mo ho ʻatamai kotoa, mo ho mālohi kotoa. Ko e lahi eni ʻi he fekau. Pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻikai ha fekau ʻe lahi hake ki he ongo fekau ni. Pehē ʻe he tangata tohi kiate ia, Ko e moʻoni, ʻe ʻEiki, kuo ke lea totonu, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua pē taha, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Pea ko e ʻofa kiate ia ʻaki ʻa e loto kotoa, mo e ʻatamai kotoa, mo e laumālie kotoa, pea mo e mālohi kotoa, pea ko e ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo hangē pē ko ia, ʻoku lahi hake ia ʻi he ngaahi feilaulau tutu kotoa mo e ngaahi hifo kotoa pē. ʻIlo ʻe Sīsū ʻoku ne lea fakapotopoto mai, pea ne pehē kiate ia, ʻOku ʻikai te ke mamaʻo mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea hili ia, naʻe ʻikai ha tangata ʻe faʻa fehuʻi kiate ia. ʻĒmeni. Ko e kaveinga hono tolu, ko e ʻofaʻaki hoto kotoa ki he ʻOtua. Ko e ʻofaʻaki hoto kotoa ki he ʻOtua. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hoto kotoa, ko e tuʻutuʻuni tuʻukimuʻa taha ia ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Hangē ko e folofola naʻa tau fanongoa, folofola ʻa Sīsū ki he tangata tohi, ki he sikalaipe. ʻOku tuʻukimuʻa eni, ko Sihova pē hotau ʻOtua, ko Sihova pē hotau ʻEiki ʻoku toko taha pē. Ko ia, te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ʻatamai, mo e kotoa ʻo ho ivi. ʻOku ō fakataha pē ʻa e tuʻutuʻuni, pe ko e lao ko eni, mo e tuʻutuʻuni hono ua, ʻa ia ko e ʻofa ki hoto kaungāʻapi. Naʻe akonaki ʻa Sīsū, ko e tokotaha te ne lava ke tauhi lōua ʻa e ongo tuʻutuʻuni ko eni, ʻoku ʻikai mamaʻo ia mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hā leva e founga ke te lava ai ʻo ʻofa ʻaki hoto kotoa pea fika ʻuluaki ki he ʻOtua? ʻOatu pē muʻa e ngaahi poupou ko eni. Fakafetaʻi. Naʻe ngaohi e tangata ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ke lava ke na feohi, pea ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafua mai ʻa e ʻofa ʻuluaki ki he ʻOtua ʻi ha moʻui ʻa ha taha ʻoku tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Pea mo ne maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko ia ʻoku hā ʻi ha Kalētia vahe 6 veesi 22. Ua, ko ha taha ʻoku hounga ki ai ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ʻo feilaulauʻi hono ʻAlo, kae lava ai ke fakamoʻui ia mei he angahala mo e mate taʻengata. ʻE lava ke ne fakahā ʻene houngaʻia ʻaki ʻene tukupā ʻe ia ʻene moʻui ke tutuki ia ki he kolosi fakataha mo Kalaisi, ʻo hangē ko Paula. Tolu, pea ko Kalaisi pē ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻene moʻui. Ko e tokotaha ko eni, kuo fika ʻuluaki ʻene ʻofa ki he ʻOtua, ʻo hangē ko e lau ʻa Kalētia vahe 2 veesi 20. Ko e fā, ko ʻete tafoki mei he ʻofa ki he māmani, mo e ʻofa ʻuluaki kiate kita, pea mo ʻete muimui ki he ngaahi fakatauele ʻa e tēvolo, ʻo hangē ko e poupou ʻa Loma vahe 12, veesi ʻuluaki mo e 2. ʻOku ou kole pē ke tau lotu, pea ke kole ki he ʻOtua, kole ki he ʻOtua ke ne tokoni mai, ke ke lava ʻo fakahoungaʻi ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua maʻau. Pea ke fai haʻo tukupā ʻi he funga ʻo e tokoni mai ʻa e ʻOtua, te ke lava ai ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, kotoa ho ʻatamai, kotoa ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ivi, mo kātaki ʻo tali mai ʻetau lotu. Mālō, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Mālō. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻe mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai taʻengata. Fakafetaʻi, fonu ngutungutu he houngaʻia homau loto. ʻOku kei opeope atu tuʻunga pē hoʻo ʻofa. Langimālie tafitonga hoʻo tauhi. ʻA e ʻofa ko ē. Fakahaaʻi ʻe he ʻAfiona hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Lolotonga ko e kau angahala kimautolu, foaki ho ʻAlo ko homau fetongi tuʻunga he kolosi. Ko e ʻofa ia ʻo e ʻEiki, ʻoku ne tongia homau loto, hoʻatā ko eni. Tuku muʻa, tuku muʻa ʻe ʻOtua, ke ngāue mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ho Māfimafi, Sikaina ke toka ʻEiki ho fofonga. Fai ange homau tāpuekina pea tali ʻa ʻemau lotu ʻo e hoʻatā ko eni. Ke tongia e loto ʻemau moʻui, ke mau tukupā pea fakapapauʻi ʻemau ʻofa ki hoʻo ʻAfiona. ʻOku mau ʻofa ʻaki homau kotoa, ʻofa ʻaki homau loto kotoa, ʻofa ʻaki ʻemau moʻui kotoa, ʻofa ʻaki homau ivi kotoa, ʻio, ʻofa ʻaki ʻemau meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻIo, moʻoni ʻe moʻoni te mau mafeia e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki heʻemau ʻofa ʻiate koe pē Kalaisi ʻoku ke fai homau fakamālohia. Tali ā muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi ʻemau lotu. Haʻau ai pē langilangi mo e fakafetaʻi. ʻEiki ko e kole mo e hū, ʻikai ha toe huafa. Tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito ki he Palesiteni pea mo hono tokoni ʻi he kaveinga mahuʻinga ko ia ke tau ʻofa ʻuluaki ki he ʻOtua. Fakamālō lahi atu. Pea ʻoku ou tui pē, ko tautolu ʻoku tau aʻusia ʻa e lotu ʻo e houa ko eni, te tau ʻinasi he tāpuaki ʻo e ʻofa ʻuluaki ki he ʻOtua. ʻOku ou kole atu hangē ko e tuʻu ʻetau polokalama, ʻoku ou kole atu ki he lēsoni fakatātā, pea mei he Siasi Tōkaikolo. Molemole ka mou fai hoʻomou lēsoni fakatātā. Pea ka hili pē ko ia ʻoku hoko ua pē ʻa e ongo kaveinga fakaʻosi. ʻA ia ko e kaveinga hono fā, ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻi he punakaki ʻo ʻave ʻa e kakai ko ē kuo pikitai ʻenau tui. Pea ʻe fakafofongaʻi atu ia ʻe he faifekau, ko Poʻuli Vaki. Pea ka hili pē ko ia, pea ko e kaveinga fakaʻosi ko ē ʻo e ngaahi kaveinga, pea mo e lotu, ʻe toki lotu fakataha pē ʻi he ʻosi ʻa e kaveinga hono nima. ʻA ia ko e kaveinga hono nima, ko e fakamaau tuku ʻa e ʻOtua. Pea ʻe fakafofonga atu ʻa e kaveinga ko ia ʻe he faifekau, ko e, ʻio, ko Motekiai. Motekiai Lātū Taufa. Ko ia te ke fai ʻa e kiʻi tokoni ko ia. Pea ʻosi pē pea toki fai fakataha pē ʻa e ongo lotu, ʻa e tali lotu, ʻa e ongo kaveinga lōua ko ia ʻe ua. Pea ka hili ko ia, pea te tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Kia ora, kole ke mau hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fakahoko. Kae ʻatā muʻa mo kimautolu ke mau hoko atu ʻa e fatongia. Te mau hoko atu ki he hiva, ko hono kaveinga, ko e kuonga fakalilifu. ʻA ia, ko e fakatokanga eni ki he mahuʻinga ʻo ʻetau tokanga ki he kuonga ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakakaukau ʻo e hiva te mau hoko atu ki ai, ko e punakaki, mo e mahuʻinga ʻo ʻetau mateuteu ki ai. Ko e ʻaitemi fakaʻosi te mau fakahoko, ko e hiva fakatātā ʻoku ʻiloa ko e ʻAho ʻo e Fakamaau, mo e fehuʻi mahuʻinga pe te ke ʻi fē, ʻi he toʻohema pe toʻomataʻu ʻo e Tuʻi Fakamaau. Mālō. Ko e ʻaitemi fakaʻosi eni ʻa e Siasi Tōkaikolo. Ka ʻoku nau toe ʻunu nautolu ki loto malaʻe ke nau hanga ki he meʻaʻanga, naʻa nau hiva atu pē mei he palepale ko eni. Ka ʻoku nau toe ʻunu nautolu ki loto mālie malaʻe ke nau ʻaitemi fakaʻosi. ʻOku ou kole fakamolemole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ngaahi tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni, ke u hūfanga atu ai pē. Telia naʻa māʻuloloa ʻa e feohi, ka ʻatā pē ke fai pē ʻa e kiʻi huluhulu nounou. ʻOku ou tui ko e kaveinga ko eni kuo ʻomi ke makatuʻunga ai ʻa e tokoni ʻi he houa ko eni, ʻoku ou tui ko e konga lahi pē eni naʻe ʻoange ke fakahoko ʻe he fānau ʻi heʻenau ngaahi hiva. He ko e taha eni he kaveinga mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua. Ko e hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki, pea mo e punakaki. Pea ko e fuʻu fakakoloa lahi ia. Pea ko e ongo meʻa ko eni, ʻoku na hoko taimi tatau pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi kinikini nounou pē, ke fakamahino pē kia tautolu ʻa e hāʻele ʻanga ua pea mo e punakaki. Ko e hāʻele ʻanga ua, ʻoku fakamahino mai kia tautolu naʻe ʻi ai e hāʻele ʻuluaki mai ia ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ʻuluaki hoko mai ko ē ʻa e ʻOtua ʻo tangata ʻia Sīsū Kalaisi, ʻo fou mai ʻi he manava ʻo Mele, fakamolemole pē. Ko ʻene hāʻele mai ia ʻuluaki, ko e Lami feilaulau. Pea ko e ʻuhinga ʻene hoko mai ko e Lami feilaulau, he ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ko e faʻahinga ʻo e tangata, talu hono fakamavaeʻi tautolu ʻe he ʻuluaki mātuʻa pea mo e ʻOtua. Pea naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni ia kuo tala ʻe he folofola ki hotau faʻahinga, pau ke mate. Pea ko e foʻi ʻata pē ia naʻe fai ʻaki e ngaahi feilaulau ʻo e monumanu, tāmateʻi. Pea ko e tuʻutuʻuni ia kia tautolu angahala. Ka ko e pango, naʻe ʻikai ke tau lava ʻe tautolu. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe lava liliu. Hangē ko e lau ko ē ʻa Loma vahe 3 veesi 23. Mo e vahe 6 veesi 23 ai pē. Ko e tala mai, ko tautolu tatau kotoa pē he angahala. Pea ko e tautea ʻo e angahala ko e mate. Ko e tala ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe lava liliu. He ʻoku tapu e loi he ʻOtua, hūfanga he fakatapu. Ko ia naʻe ʻuluaki hoko mai ai pē ʻa e ʻOtua ia ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, haʻu ʻo fanauʻi mai he manava ʻo e faʻē, ʻa ē ʻoku tala ʻe he Saame. Saame 51 veesi 5. Naʻe tuʻituʻia tautolu ʻe heʻetau faʻē, ngaahi faʻē, ko e meʻa angahala, pea fanauʻi ko e hia. Tau sio ki he haʻu ʻa e ʻOtua, ke haʻu ia ʻo fou mai he tuʻunga ʻo tautolu. Tuʻunga angahala, neongo naʻe ʻikai ke maʻu ʻa Kalaisi ia he angahala. Ka ko ʻene haʻu ia ʻai tautolu, tau fou mai he angahala, ʻo hoko e tangata angahala ko ia ke tau sio ki ai, ko e ikuʻanga ia ʻo tautolu, mo e tautea ʻoku tala mai. Pea fai pē ʻe Sīsū e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, haʻu pē ʻOtua fai ʻene tuʻutuʻuni. ʻAlu mo ia ki he kolosi, tāmateʻi ai kitautolu kotoa, fakafofongaʻi ia ʻe he ʻEiki, ʻo tanu ke puli ʻi faʻitoka. Ko e lava ia e ngāue ko ē naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua kia tautolu, he ʻuluaki hāʻele mai. Pea ʻoku ʻikai ko e tāmateʻi pē ʻo tanu, ko ʻene puli ko ē ʻa tautolu, pea toki hōifua leva ʻa e ʻOtua. ʻo ne ngaohi mo ne fai hotau fakafoʻou heʻene toetuʻu. Tau manatuʻi ia, pea he toetuʻu ko ē, mo e fakafoʻou ko ē ʻo tautolu, naʻe fai pē ʻe Sīsū Kalaisi, ko e fakafoʻou ko ia, ko e tangata pē ia ʻe aʻu ki he ʻOtua. Ko ia, toe fai pē ʻe Sīsū Kalaisi hono ʻave tautolu ki he ʻOtua, fakafoki ki ai, he ʻuluaki tautea ʻi tautolu ko ē ʻi he ʻuluaki mātuʻa. Ko e ʻuluaki hāʻele mai ia. Ko e fai e ngāue ko ia naʻe totonu ke fai kia tautolu. Pea ʻosi ia, tala mai e folofola, pea hāʻele ia ki he langi. Hangē pē ko e ngaahi tokoni naʻa tau fanongo ki ai. Kuo lava e ngāue, kuo ʻosi, hangē ko ʻene lea he kolosi. Pea ne tala mai pē he folofola ʻe toe foki mai ke maʻu kitautolu ki he ʻapi ʻoku ʻalu ʻo teuteu ki ai, pea ʻoku tau lolotonga talitali eni ki ai. Ko e hāʻeleʻanga ua ia ʻoku tau tokanga ki ai. ʻE Taʻahine Kuini, pehē ki he Pilinisesi Pule, Houʻeiki. Ko ʻetau tangutu pē, vela hoku loto, mamata mai ki Tonga he ʻaho ko eni. Ko ʻetau ʻi heni, he kaveinga ko ia, ko ʻetau mai ʻo laka fakahāhāʻi ke hiki pē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku vela ko hoku loto, ʻoku ou fiefia, kapau ʻe hoko mai ʻa Kalaisi, ʻalu. Kapau ko e kaveinga ia ʻetau aʻu, tau tukuange kotoa ia fanga kiʻi fungavaka, ka tau hū mai ki tuʻa ke tau fakamoʻoni ʻi Tonga he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. Pau e punakaki, pau tautau pē ʻoku māfana pē hoku loto ʻoku ia. Ka mou ʻilo ko e hoko mai ʻa Kalaisi, hangē pē naʻe hiva ʻaki he fānau. Ko ʻene haʻu ʻana ia ke maʻu ʻa kinautolu. ʻOku ou tui fakalea ʻaki faifekau, ʻe tataki tautolu, siʻi Meleʻana. ʻA kitautolu ko ē naʻa tau tui pīkitai ki he foʻi ngāue ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi heʻene hāʻele ʻuluaki, ʻosi fai kotoa ai hotau tāmateʻi ʻo tanu ʻo puli ʻaupito e angahala, pea ne fai e fakafoʻou ʻi heʻene toetuʻu, ko e fanauʻi foʻou ia ʻo tautolu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe mei kovi ʻulu ai, hūfanga he fakatapu, ʻa Nikotīmasi, pehē ange ʻEiki, kapau ʻe ʻikai ke fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga, ʻe ʻikai te ke hū, ke sio koe he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ta pehē ʻe ia ia, ʻe anga fēfē haʻaku toe hū ki he manava ʻeku faʻē? Kei fakakaukau pē ia he fanauʻi angahala, ʻa ē naʻe ʻosi tāmateʻi ʻe Kalaisi. Ko e ʻuhinga, ko e hoko mai ko eni hāʻeleʻanga ua. Pea ʻuhinga e fakahū ko e punakaki. ʻOku ou tui ʻoku hangē ʻoku toe fiha e tokolahi ia. ʻOku sai ʻa e punakaki. Ko e punakaki, ko e kakai ia ʻosi maʻamaʻa ʻaupito, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻi māmani te ne taula ʻenau moʻui. ʻOsi e kakano naʻe tāmateʻi ʻe Sīsū ʻo tanu ia he kolosi. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻo e kakano ai, pea ko e ʻuhinga ia, ʻeku fiefia ko e ʻaho ko eni. Kapau tau haʻu ʻo toki fakakaukau ʻo tatau pē kia Kalaisi. Ngalo ʻa māmani ia, kapau naʻe hoko mai Kalaisi he ʻaho ni, ko e meʻa fakafiefia ʻetau ʻalu ki he langi. ʻOku ou tui ko e ʻaho mahuʻinga ia ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻa e punakaki. ʻOku ou tui talamai eni ko e ʻalu hake, pe ko e hā. Tatau ai pē ia. Ka ʻoku sai ʻa e punakaki, ko e meʻa ia ko e maʻamaʻa ʻaupito, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mamafa taha ki langi, ʻikai ke lava ʻo ʻave ki langi, ka ko e angahala. Ko ia ko ē kuo ʻosi ʻene angahala, heʻene tui kia Sīsū Kalaisi. ʻOsi fai kotoa ia ʻe Kalaisi hono fakamaʻa ʻetau angahala, mo hono fakafoʻou kitautolu, mo hono ʻave fakafoki kitautolu ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻaloʻi ai he sino, tāmateʻi he sino, tanu he sino, fokotuʻu he sino, hāʻele hake he sino, ko koe ia mo au. Pea ko e fakafoki ia ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e ola lelei pē ia. ʻo ʻetau teuteu ko ē ki heʻene hāʻeleʻanga ua. ʻOku ou tui au ia, kāinga, tautolu kotoa e ngaahi fungavaka, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe taha te tau lava feʻiloaki mo e ʻOtua. Faingamālie pē ʻaho ni. Tui, pea ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ko ia naʻe pekia, telio, toetuʻu, hāʻele hake ʻi he kolosi. Ko hoʻo maʻu kakato ia ko ē ʻa e moʻui taʻengata. ʻOsi tala pē ia ʻe Kolose vahe 2 veesi 9, ʻosi faʻo e kotoa ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi ʻo nofo sino. Fanongo ki ai, pea ko hoʻo maʻu pē ko ē ʻa Kalaisi kiate koe. ʻE moʻoni leva ʻa Paula, Kalētia 2:20. Ko au ia kuo ʻosi tutuki au ʻi he kolosi, ʻe tāmateʻi au ia. Ko e moʻui ko ē ʻoku ou fai, mou mamata mai ʻiate au, ko e moʻui ia fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Kae kehe, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tui pē ʻoku lōloa e talanoa, ka ʻoku ou feinga pē ke mahino kiate kitautolu kuo ʻosi kakato e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi. Toe pē eni koe pea mo au. Ko e hā hoʻo fili ki ai? Ke tui, pe ʻoku ke tali, ko e ʻosiʻosinga ia. Kae kehe, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui faingamālie ke hoko atu pē fakaʻosi ʻetau feohi, toki fai fakataha ai pē ʻa e hūfekina ʻo e kaveinga mahuʻinga ko eni. Ka fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he koloa kuo tau ʻinasi ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ko eni. Ko ʻetau kaveinga fakaʻosi, ko e hāʻele hake. Hāʻele hake ka ko e fakamaau tuku, fakamaau tuku ʻa e ʻOtua. Ko e kole ki he faifekau, ko e Reverend Motekiai Lātū Taufa, fakamolemole ka ke hanga muʻa ʻo fai ha kiʻi tokoni, pea tataki ai pē mo e lotu fakaʻosi, pea ka hili ko ē lotu, pea toki fai leva e meʻa fakamāʻopoʻopo ʻe he Taʻahine Kuini, ko e sea ia ʻo e feohiʻanga ʻa e lotu hūfia ʻo Tonga. Fakamolemole kae hoko atu. Mālō. Tulou. Kau hū lā muʻa ʻi he aoao kakala kuo muʻaki maʻa kitautolu ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, kae fai ha talangofua kakato, ko ia ko e fokotuʻutuʻu ʻo e polokalama kuo ne tākiekina kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻE kaveinga, ko e fakamaau tuku. ʻOku ʻomai pē mo hono lēsoni huluhulu, ʻoku hā ai ʻa e fakamaau tuku ʻa e ʻOtua pea maʻa hono kakai. Hā ia ʻi he tohi Fakahā vahe 20, veesi 11 ki he 15. Pea mo e vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 3. ʻOku kole ka ke maʻu faingamālie, toe meʻa hifo ki he ngaahi lēsoni ko eni, ke ne fakamaʻalaʻala ʻa e fakamaau tuku. Kuo ʻomai ki he pangai, ko e fakamaau tuku ʻoku fai ʻe hotau ʻEiki. Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke fakamāua kitautolu ia ʻo fakatatau ki he ngaahi ouau lotu kuo malangaʻi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻOku ʻikai ke fakamāuʻi kitautolu ia ke fakatatau ki he lahi ʻo ʻetau koloa matelie ʻoku kukukuku ʻi he lalo laʻā matelie ko eni. ʻOku ʻikai ke fakamāuʻi kitautolu ia ke fakatatau ki he ngaahi lakanga ʻo e tuʻunga ʻo e fonongaʻanga ʻoku fai ai ʻa e haʻa mo e fatongia. Ka ko e fakamaau ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, ʻoku taha pē ʻoku fakamatala ki ai ʻi he tohi Fakahā. Kuo pau pē ke tohi ho hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Kuo tau kamata ʻo kātoanga pea mo e ʻEiki pea tau fanongo. Ko e tohi ʻo e hingoa ki he tohi ʻo e moʻui, ʻoku ikuna ʻaki ia ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e tohitohi ʻo e hingoa ki he tohi ʻo e moʻui, ʻoku maʻu ia ʻe kinautolu ʻoku tui pīkitai, ko Sihova ʻa hoku ʻOtua, ko Sihova ai pē ʻa hoku tauhi. Ko ia, ʻoku ou mātuʻaki kole fakamolemole, ʻoku ou tokanga hifo kuo ʻosi ʻeku taimi. ʻOku ou mātuʻaki kole fakamolemole kāinga. Moʻoni e talanoa, mo e lea naʻe fai ʻe Sōsiua ki haʻa ʻIsileli. Fai hoʻo fili ʻi he ʻaho ni. Ko au, pea mo hoku fale, mau tauhi pē ʻa Sihova. Tonga, fai hoʻo fili ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku tala mai ʻoua naʻa ke falala ki ha koloa matelie, he mate ʻa e laʻā, pe tō ʻa e māhina, pe ngangana ʻa e ngaahi fetuʻu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau falala ki ai, ko e muna kotoa pē. Ka ʻoku ʻomai ʻa e faingamālie ko eni maʻa kitautolu. Fakapapauʻi ke tohi ho hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻAki ʻa e meʻa pē taha ko eni kuo tala ki maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou kole fakamolemole ke tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu. ʻOku ou fakamolemole pē kau taki atu kitautolu ʻi he lotu ko eni, ʻi he fakapapauʻi ʻa hotau fakamoʻui, ʻi he fakamaʻunga ʻaki ʻa e fatongia kuo tau kamata ni. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tamai mohe ʻaloʻofa, ʻoku fakafetaʻi homau laumālie ʻi he fungani ʻa hoʻo kelesi kuo fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui. Ko homau tala ē kuo fai pē mei he folofola, ke tohi pē ʻa homau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Pea Tamai, mau holo ke hapai hake ʻa homau kāinga, ʻa homau hau, ʻa e Fale Haʻa Moheofo, ʻa e Palēmia ʻa Tonga pea mo e tataki ʻoku fai ʻi he fonua, ʻa e kau taki lotu kae ʻumaʻā ho kakai. Tuku ke fungani ʻaki ʻa hoʻo māʻoniʻoni ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko homau teunga pē ia ʻoku matamatalelei. Pea Tamai, tuku ke tohitohi ʻa homau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ʻi he tui kuo fai ʻaki homau akonekina, te mau ikuna noa ʻi he kaumālie mai ʻa e ʻAfiona ʻi hono tataki ʻo ʻemau ngaahi moʻui. Ko e melino ʻa e ʻOtua ʻoku lahi ki he ʻilo kotoa pē. Tuku ke maʻu homau loto mo e ʻatamai ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fou mai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ko e Tamai, mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he fakamalumalu ʻaki homau ngaahi moʻui mei he houa ni pea ʻo hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĀmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, tau ikuna ʻa e ngaahi kaveinga pea mo e ngaahi fakaʻamu fakakakato ʻe he ʻOtua maʻatautolu kotoa kuo tau maʻu e faingamālie ko eni, maʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he letiō pea mo e ʻata. Fakatauange ko e ʻaho ni tau fakapapauʻi ʻoku tau kau he tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, tau aʻusia e moʻui taʻengata. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi, ʻoku ou fakahohaʻa fiematamuʻa atu Taʻahine Kuini, ko e sea mo e taki ʻo e feohiʻanga lotu hūfia ʻa e fonua, ke tō ange muʻa ha koloa. Pea ka hili ko ia, te tau hokohoko atu ʻa e polokalama, ʻo hangē ko ia ʻi he fakaʻosi. Fakamālō lahi atu, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi Pangai. Tapu mo Princess Sālote Pilolevu Tuita. Tapu mo ʻEiki Nōpele Tuita, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e ʻEiki Minisitā Liamlatu. Tapu mo e kau taki lotu, tapu mo e ngaahi kau hiva, ngaahi kulupu toʻutupu, lautohi fakasāpate, kau ʻakapulu, pea mo e kāingalotu kotoa pē kuo mou kau mai ki he ʻaho lotu fakafonua mo e Laka maʻa Sīsū. Ko e ʻaho totonu pē eni ʻo Tupou ʻUluaki, ʻa e ʻaho 4 ʻo Tīsema, pea ʻaho mālōlō fakapuleʻanga. ʻOku ou nofo vakai ki he fuʻu fakataha. Pea tuʻu ʻi hoku loto, ko e fonua ʻe fiha ʻi māmani ʻoku nau fakatahataha, ko e teuteu ki he ʻaho lahi. Ko Tonga pē ʻa e fonua ʻoku haʻu hono kakai fakatahataha mai mo e kau taki lotu ke tuku e tala ke mateuteu ki he ʻaho ʻe toe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, mateuteu leva he ʻaho ni. ʻOku lava pē ke te fakapapauʻi ʻete mateuteu ke feʻiloaki fiefia mo Sīsū, he kuo te tui pīkitai, papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tali lotu ʻa e ʻEiki ke tokoni mai ke te ʻofa kiate ia ʻaki hoto kotoa. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai fakafalala haʻatau feinga, ka ko ʻetau tui falala ki he kelesi hotau ʻEiki mo e mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, te te lava ai ke te ʻamanaki lelei ki he taʻane mo e Lami, ʻo ʻikai ko e fakamaau matea, pea iku ki he ʻauha taʻengata. Ko e ʻaho lotu fakafonua mo e Laka maʻa Sīsū, ko e ʻaho ʻoku uki ʻa e fonua ke tauhi ki he ʻOtua naʻe tupu ki ai ʻa e fonua ni, pea mo e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ko hotau ʻuhinga ia, ke tau nofo maʻu hotau tofiʻa mo e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ʻoʻona ʻa hēvani. ʻOku fai e fiefia pea mo e fakamālō hoʻomou lava ʻo kau mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni mo ʻetau fuʻu fakataha lahi ʻoku fai. Ko e fakaafe pē naʻe ʻoatu, ka ko hoʻo tali mo hoʻo lava mai ʻoku hounga kiate kimautolu, pea ʻoku tuʻu ia ʻi he tohi ʻa kinautolu ʻoku ʻafioʻi ʻa e fakatahaʻanga ko eni ʻa Tonga. Fakatauange ke tau ʻā ʻo leʻo pea mo lotu, moʻui mateuteu, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ki he feituʻu te tau ʻalu ki ai, ʻo ʻikai ko e ʻauha taʻengata. ʻOku ou ʻofa atu ʻi he kelesi mo e fiemālie ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he koloa kuo tō. Kole atu ke mou kātaki muʻa ʻo meʻa hake. Tau fai haleluia lahi, pea tau toki hoko atu ki he fakaʻosi. Mālō. Taki ʻo meʻa hifo. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo Tuita. Lord Tuita, kae ʻumaʻā Lord Tuʻivakanō, Houʻeiki Nōpele. Tapu pea mo e tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo, Halaevalu Mataʻaho, ʻEliana Nanasipauʻu, Sālote Pilolevu, kae ʻumaʻā e Fale ʻAlo, Kioa, lau monū, lau tāpuaki, koeʻuhi ko e faingamālie ko ē. Kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi pe ʻoku ʻi ai ha tālaʻa, ʻi ai ha loto ʻe tataka, meʻa mai pē ki Pangai Lahi. Meʻa mai pē ki he ʻaho 4 Tīsema ʻo e 2023. Ko e fuʻu malanga mālie ia, malanga māfana, ko e fakalāngilangi ʻa e ʻOtua ia. ʻIo, ko e ʻuluaki laka maʻa Sīsū naʻe fai ʻi he fonua. Mahalo pē naʻe ʻi ai pē ha fakafōtunga, ka ko e laka naʻe talaki kau Kalisitiane ʻo e kolope. Ko e laka naʻe kamata ia mei Tonga. Koeʻuhi ko e kamataʻanga ʻo e ʻaho ko ia. Ko e Laʻā ʻo Tonga ko e unga fonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā. Taʻahine Kuini ʻo e ʻaho ko ia, Halaevalu Mataʻaho. Tama Tuʻi Faleua, Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake. Taʻahine Pilinisesi Melenaite Tupoumoheofo. Ka ʻoku meʻa pē heni ʻa e tamaiki. ʻE talu mei ai mo hono kei tauhi mai pē ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻOtua. ʻE feʻunga pē ia mo Pangai Lahi. ʻOku tatau pē ia pe ʻe ʻalomālie, pe ʻoku ʻalotāmaki. ʻE hāʻele pē ʻe Tupou ʻa Pangai Lahi. He ko e laka ia maʻa Sīsū. ʻOku fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu ʻe kau taukei he malaʻe, pea mo e fakamatala ʻo e fonua mo hono faʻunga. ʻE kau taukei he hisitōlia, ʻoku meaʻi pē ia he Tonga kotoa, he Tīsema hono 4, ʻaho 4. ʻOku laveʻi fakatuʻa, naʻe ʻi ai pē ʻa e māfana ʻi he Tama Tuʻi tapu mo ia. Ko e fakalāngilangiʻi, ko e ʻOtua pē ʻoku fakalāngilangiʻi. Ko e fakahikihiki, fakahikihiki pē ʻOtua. Ko e fakamālō, fakamālōʻia pē ʻa e ʻOtua. ʻI ai pē ʻa e faʻunga, pea ʻoku tauhi pē ʻa e fatongia ʻe Kioa. Kae talu mei ai, māfana makehe hono lau ʻe Tāufaʻāhau Manumataongo ʻa e himi. Koeʻuhi hono kakai ʻe toe hāʻele mai Tuʻi. ʻE toe hāʻele mai Tuʻi. ʻOku laumālie pē ʻa e tamaiki Fale ʻAlo ke fakahaaʻi naʻe fai kovinānite ʻa Tupou ʻi Pouono. Naʻe fai kovinānite mo e ʻOtua ʻo e ʻUnivēsi. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fehuʻi. Naʻa ku pehē ʻoku tau ʻafungi, he ʻoku tau pole ʻi hotau loto. Ka ʻoku tau māfana pē ʻi loto Kioa. Ko Tonga pē. Ko Tonga pē. Talangataʻa pē mo fai angahala, tōnounou. Ko Tonga pē. Kei fakataha mai ʻa e kiʻi fonua, ko e teuteu ki he hāʻele mai ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Fakamālō lahi atu ki he kau tangataʻeiki faifekau, mou meʻa mai ko moutolu fakakoloa pē, ʻoku tāpuaki pē ʻa hoʻomou meʻa mai. ʻE mahalo mou feinga pē ke, koeʻuhi ko e taimi, ka tau pehē loto pē kioa. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē atu pē ʻa e fakamālō, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga. Pehē pē kia Niutoni Toeʻapi, Poʻulivaki, kae ʻumaʻā Motekiai Lātū Taufa. Pehē pē ki he tangataʻeiki palesiteni Siasi Konisitūtone, Kingitoni Mafi, kae ʻumaʻā Vaka ʻAho, pea mei he Siasi Tonga Tauʻatāina. ʻOku fakakoloa ʻa e meʻa ʻa e fonua ʻi homou ngaahi leʻo. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e fakavaivai mo e talangofua ki he ʻOtua. Fakamālō atu ki he kau hiva kuo aʻu mai eni ia ki ha ʻaho ʻikai ke te laveʻi pe ko e hā e hiva ko ia naʻe muʻomuʻa pe hoko hake. Mou fakaʻofoʻofa pea hiva lelei kotoa kotoa pē. ʻOku fakamālō lahi atu, mālō e lotu, mālō e teu. Fakamālō atu ki hoʻomou meʻa mai. Meaʻi pē Taʻahine Kuini. Lave atu ki he kau ʻakapulu, lave atu ki he ngaahi lautohi faka-Sāpate, ngaahi kupu kotoa pē, mou meʻa mai. ʻIkai ngalo, kioa, ʻikai ngalo ʻa e pilīsone ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku ʻi heni, meʻa heni ʻa e Komisiona Semisi Tapueluelu, kae ʻumaʻā e Faifekau Semisi Vaka, pea mo e fānau. Fiu taʻotaʻofi naʻa nau hiva, he ko e kau ʻāngelo foki. ʻOku fakamālō. Fakamālō he teu tangata mo e teu fefine ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu he ngaahi laumālie kotoa pē. Kole fakamolemole atu kapau ʻoku taʻomia ha ngaahi hingoa. ʻE Tāufaʻāhau Manumataongo, kioa naʻe fai ʻemau fakamāvae lautohi faka-Sāpate, fai lotu senituli ʻaneafi. Lahi pē fatongia ka tā ko e meʻa ʻe tama mo e fale ʻalo ʻi he ʻaho Pulelulu. ʻE meʻa mai e tama ia, teuteu ki he ako he Kolisi ko Tupou he taʻu foʻou. ʻOku mau ʻofa atu. Tāufaʻāhau Manumataongo. Haʻu pē tau pasipasi pē ki ai. Masiʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi he foʻou. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fihi. Ko ʻemau lotu, ʻofa pē ki he ʻOtua. ʻE sai pē ʻa Tonga ia. Lahi pē faingataʻa mo e palopalema. ʻOfa pē ki he ʻOtua. ʻE tauhi. Kioa, ʻoku ou fakamālō lahi atu, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻOku ʻikai ko ha kakai papālangi kitautolu, ʻoku mau laveʻi pē faʻunga mo e nāunau ʻo e fekauʻaki. Ke meʻa e ngaahi fakatahaʻanga, ko e tāpuaki ia ki Tonga. ʻOfa atu, kae ʻumaʻā e Nōpelea Tuita. ʻIo, ko e māhina kotoa pē ʻoku fai ai e lotu. Mei Sānuali ki Tīsema, ʻikai ngata ai ʻoku fai ai e lotu ʻi he Tokonaki kotoa pē. Pea ʻoku hāʻele pē Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fakamālō atu, Taʻahine Kuini. Mālō e lotu. Mālō e lotu. Pea mo e tataki ʻo e fatongia ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ofo ia ai. Ko e fehuhu ia ʻo e fonua. ʻE fakaʻamua pē ke lelei ʻa e fale, pea mo hoʻo fānau, pea mo e Tonga kotoa pē. ʻOku ou fakafetaʻi, ʻe toe fakafetaʻi ʻi he ikuna ko ia. Kātaki pē ʻa e ʻEiki Minisitā, ʻa Viliami Uasike Lātū, pehē pē kia 17 Tomoʻua, pehē pē kia Fikita ʻUtoikamanu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Meʻa mai, fakafofongaʻi mai e puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio mo e ʻEiki Palēmia ʻi he fatongia kotoa pē. ʻIo, pehē pē ʻa e fakamālō ki he ngaahi kupu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai kae ʻumaʻā ʻi he tapa kotoa pē ʻo e fonua, ʻi he ʻatā pea mo e lea, pehē pē ki he kolope. Hangē ʻoku ongo faingataʻa ke tau ō ki langi, ka kuo teu pē ʻe he ʻOtua ke tau ʻi langi. ʻE fai kotoa pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa ni kotoa pē ko hono finangalo ia ki ʻoa. ʻOua, fiemaʻu pē ke tau ʻi langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻE ʻi ai ʻe he ʻOtua ai pē ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi ʻaki e kātoanga ʻaho lotu fakafonua mo e Laka Maʻa Sīsū 2023, ko hono 520 e himi, 520, ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau. Nofo ʻo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻE ʻi ai ha fuʻu fakataha ʻe fai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Fai ai ʻa e sivi he tau lelei, anga kotoa ʻo e ngāue heni. Toki fai ange ʻa e fakapaleʻi, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻosi, ʻe ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Fai ki vai ola honau fafanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tofanga, tauhi ʻa e Lami ʻo taʻengata, holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ke tau lotu. ʻO e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻo e polokalama ʻa e Laka Maʻa Sīsū, ka ko e ʻaho lotu fakafonua mo e Laka Maʻa Sīsū ʻo e ʻaho ni, ʻaho 4 ʻo Tīsema, ko e ʻaho ia ʻo Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Ko e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, meʻa mai ke feʻiloaki mo e kau taki lotu. ʻA e lava lelei pē foki ki he kau minisitā naʻa nau meʻa heni ʻi he fakahoko e polokalama ko eni naʻa tau kau fakataha atu ai ʻi heni Malaʻe Pangai. ʻA e ouau ko eni ʻoku mou meʻa ki ai. ʻA ia ko e lava kakato ia ʻo e polokalama, pea hangē pē ko ia naʻa mou meʻa ki ai, kapau naʻa mou meʻa mai he letiō, 87.5 FM, pe ko hoʻo meʻa mai heʻetau live streaming, ʻa ʻetau peesi Broadcom 87.5 FM, pe ko e Broadcom FM Broadcasting, mou meʻa mai ai ʻi he kātoanga mo e polokalama ʻo e ʻaho ni, pea ko e lava kakato ia. Ko e Taʻahine Kuini eni ʻoku meʻa atu. ʻI he taimi tatau pē foki, meʻa mai mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo Lord Tuita. Toe feʻiloaki ai pē mo e kau taki lotu, kau minisitā, meʻa heni, ʻa e fakamāfana e kakato e fatongia mamafa ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni mei he Malaʻe Pangai. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai, ʻa e kakato ia ʻo ʻetau polokalama. Meʻa atu e Taʻahine Kuini, meʻa atu ai pē mo e Fale ʻAlo, pehē foki e Taʻahine Pilinisesi, meʻa atu mo e lava kakato mo Tuita. ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea tau fakamāʻopoʻopo atu ai pē mei Malaʻepangai. Fai fatongia atu mei heni, ʻi heʻetau fai ʻo Mesake Famokioa, pea mo au Melielau Manu. Tau foki atu heni ki he Vikilani House, fakakakato atu mei ai ʻa e polokalama ʻo e hoʻatā ʻaho mālōlō ko eni, ʻaho ʻo Tāufaʻāhau, pea mo hono mahuʻinga ke tau ʻinasi kotoa ai. Ka mou meʻa ā.